Nacional pa Cuida Aruba. Djasabra 25 di juli topa nos den tur skina di nos isla. Aruba ta nos tur. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Mi ta sinti orguyoso di el minister Mike Eman. Es un minister que da todo por todo por su pais. Cada dia quiere ver su isla mas bonita. Lucha por que su isla crezca, ver el fruto y que todos nos sintamos orgullosos. Por eso él da todo, más de lo que él puede dar. Pero como esto es una isla turística que no es de un solo, es de nosotros todos. Debemos cuidarla, comportarnos y luchar y seguir adelante. Y darle gracias a Dios que nos tenga 10 ministros más buenos y responsables como Mike Eman. Gobierno di Aruba, nos ta e pa pueblo. Gloria Aruba ta bo lugar pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di cas tin e popular playground pa e muchanan por hunga y of celebra nan cumpleaños. Y by the way, si ta un coffee dushi bo ta busca, Starbucks ta einan mes ke miho sabor. Gloria Aruba habri tur dia ta warda bo. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Unda ku bo bira da e suki bo ta mira yeah. Unda ku bo bira da e suki bo ta mira. That's right. Den e clima calor di nos isla Aruba, ya airco na bo cas no ta un luho mas, sino un necesidad. Ta p'esey mes Daizuki ta bo solucion. E miho airco na e miho prijs. Ta p'esey mes unda cu bo bira, ta ki bo ta mira? Unda cu bo bira Daizuki bo ta mira. Y Airtec so tinele. Nos di CarQuest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingu si nos ta será. Aki na CarQuest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na CarQuest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den. Car care, bo por haña tur loke ta laga bo auto holi dushi, tambe nos tin kosnan pa laba auto y tambe pa pone un brio extra ariba bo auto. Nos tin nos variedad grandi den taira tambe, tambe nos tin power toolsnan ku ta di marca Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan y nan ta duradero. Y no lubida nos ta warda boso pa pasa bishita nos na Carquest. Buscando un compania renobrá, certificá y cu ta traha solamente cu materialnan di calidad? Busca Atco Aruba. Pa bo fundeshi, nos tin caliche mix of granit seftá. Y p'e hardin di bo soño, nos ta ofrece unwashed mixed stone. Pa nos contractistanan, nos tin base course, locual ta aprobá pa DOW, perfecto pa un infrastructura solido, duradero y sigur. WhatsApp nos awe mes na 593 1830 of bishita atcoaruba.com pa mas informacion. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe! Paga online cu online banking! Regla servicio cu Setar WhatsApp! Regla mas cos na Setar kiosk! Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij! Ban online bek! Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta, facil mes! Setar. Kla pa sali, kla pa shop, ku mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Kiko? Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Unda ku mi bai, nan ta bisa Johnny a ta bo bek. Ta bo bek. Semper ku un smile, paso mi ta haya plaka bek. Haya plaka bek. Awe mi t'ei sali, mi t'ei shop, mi Florin Card Cashback. Kada swipe, kada kompra, haya plaka bek. Florin Card Cashback. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta tin sucu, tin sucu, anto e tin dami bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mi awe mi check sucu, sucu ta shen sinkuenta awe, e mei di ta hopi bon e ta. E mei di ta dami energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur. Ban haci Aruba limpi riba dia pa cuida Aruba, 25 di juli den tur skina di Aruba, cuminsando for di shete or di mainta te cu dos or di atardi. Haya sa mas riba arubatanostour dot com. Dia Nacional pa Cuida Aruba. Gobierno di Aruba, nos ta e pa pueblo. Aruba ta hot! Aruba ta hot hot hot! Bo a ripara? Ta hasi hopi calor atrobe! Di juni te september nos ta den temporada di calor. Nos isla ta seco y esey ta impacta bo awa, bo coriente, bo siguridad, bo salud y esun di bo mascota. Elmar y web a uni man pa ofrece e website www.temporadadicalor.com. Bishita e website y siña con bo por ta bon prepara. Cu conocimiento y preparacion nos por combati e calor hunto. Bom di gas bashí dunando bo stress? Say less! Pasa riba esun di bo na Ecogas. Trese bo silinder di 20 liber bashí, paga solamente 27,50 i kambia esaki pa uno kompletamente yen. Ecogas tanki Flip of San Nicolas kla pa sirbi bo di djaluna pa djabièrnè di ocho ori mainta pa sinku ori e tardi i djasabra di ocho ori mainta te ku djesdus or di merdia. Ecogas, ekonómiko, rápido i konfiabel. Ku Office Systems abo mes ta disidí di sinta traha òf para traha. Ku un boton, sèt bo dèsk elektróniko di 73 pa 123 sentimeter di haltura. Probechá di e spesial di 650 florin pa bo dèsk elektróniko. Office System, unda bo workspace ta bira uno mas plasentero. Pasa awe mes na Frankrijkstraat 10 òf bishitá nos wèpsait officesystemsaruba.com. Bestel i nos ta deliver. Tur weekend ta mescos. Calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo.com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, fresh every day. I eating with Subway, all night and day. I eating with Subway, with Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, menta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, prome mi bai dos cookie pa hiba. I walk in a Subway, fresh every day. I eating with Subway, with Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Na Kooyman, bo ta haña tur loke bo mester pa kombertí bo plannan den soñonan realisá. For di vèrf pa kas, artíkulonan pa organisá, te na tur kos pa bo kurá keda bunita i muchu mas. Djis imaginá kon dushe lo sinti ora ku por fin bo proyektonan ta kla i bo por simplemente disfrutá di bo kurá bunita, bo kas den su bachi nobo i tur kos nèchi ordená. No lag'é na djis un plan. Nos tin tur kos pa bo kaba e trabou. Bishita Kooyman of shop online na kooymanbv.com. Dushi bo tin gana di dal e pan italiano nobo di Wendy's? E ta dal suave. Gana di come un Italian lunch light light mes. Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Bon flavor, energy saver, style italiano masha dushi mes. Home style chicken, lemon pepper mayo, tomate alla italiano. Banda un lunch light awo, proba bo na Wendy's pafo. Mi no tin hamber, pero mi tin hamber. Suave. Gana di come un Italian lunch light light mes. Nu Italian chicken di Wendy's ta den cabes. Nu Italian chicken, pa un tempo limita. Obvio, ta Wendy's. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra ocho di augustus di dies ora mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026! Sonan felis merdia, bon bini den Aruba su noticiero Enfoke, kla pa ranka sali contento di tei cu boso un biaha mas, pa asina nos informa bo, entretene bo y pasa dushi awoki te cu ora di dos or. Awe nos ta caba palo palo dos or y cinco. Dicon? Paso nos tin cu haci despues, nos tin reunion, dos reunion importante awe cu nos tin cu atende. Pero contento di tei djawor aki te cu dos or. Shona bay Gloria, bay Gloria paso ta temporada di vakantie. Un or y mei e muchanan por cuminsa mira pelicula. Pero for di mainta bo por yega den un meeting trankil, bay Starbucks, awor aki bo bin come na Let Us Eat, Pizza Pizza, Ice Cream, PF Chang, Olive Garden. Pasa un rato, bishita nos un rato aya na Gloria cu ta warda ariba bo. Y, manera mi a bisa bo, di un ora y mei yey pelicula pa mucha y di un ora y mei caba The Movies ta warda bo. Taco Bell, soft taco, hard taco, quesadilla. Dushi momento den vakansi, muchanan subi auto, ranca sali, paso grandi y chikito ta come Taco Bell y tur djamars ta Taco Tuesday. Locura total tin den vakansi cu Taco Bell. Figo, Bubali e ta keda y tambe Figo ta keda na Dakota. Awor ki ta un bon ora pa bo mes por crea bo mes un pasta y pa bo saboria. Pizza tambe nan tin. Red Fish, ariba Sasaki, gani come pisca, gani come un calco crioyo, awel sopi di pisca, cabaron, bin un rato. Nos ta warda bo te cu oranan di anochi pa bo saboria un bon pisca na Quality Seafood Restaurant di Red Fish. Aroneis Food Express den Lifeng. Bo ta drenta Lifeng man robes pani bo bou bo ta haye cumindanan bo dilanti pa bo saboria. Kowloon! He! Bo tin gana di saboria un cut small? Awel, bai p'e. Bo tin gana di saboria un steak a la parrilla a la Spit Andrade? Bo ta bisa nan pone extra sambal, cort'e chikito asina aki, ok? Anto bo ta bolte riba e aros cu poco ketchup, hermano e coi ta tremendo, tremendo e coi ta. Tambe nan tin e binti 30, esaki ta e monster mes, un mix di carne den un garlic sauce pica, cu ora bo ta come e coi brother, kere mi, paso mañan bo ta boli pidie. Esai ta na Kowloon. The Grand Fish, dilanti Seaport Casino tambe t'ei ta warda riba bo. Nan tin special merdia, pero nan tin cumindanan sabroso. Mi ta invita bo pa bo purba e musselsnan como appetizer. Brother, la mi siña bo con bo tin cu come. Bo ta dale coy, anto bo ta basha e lamunchi riba dje, bo ta come mussel, anto djei bo ta coy e casca ei, bo ta mand'e asina aki saborea e juice sabroso cu e tin ei. Tremendo coy ta, brother. Tambe Mi kier a bisa bo ku ayer anochi bo a pasa dinner serka mi amigo Ramon Pimienta na The Grand Fish, mi a dal un arroz de mariscos. Mucha, mala ke ta yo bashi bashi. Ta tiki vèt a keda solamente pa nan laba. For de rest no resta ni un pipita di arroz ni nada di seafood. Tur kos mi a manda bou. Anto mi a landa fet fet mainta. Tremendo. Pero tambe Subway, eat fresh, eat healthy. Eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway. Tur kaminda tin un Subway serka di bo. Hm? Anto ora bo bai Subway, bo ke saboreá un pan al estilo Spit Andrade, awel e pan ku tuna, ami ta pan blanku mi ta kome, bo ta pidie ku promenton, lechuga, siboyo, keshi i e tuna. Laga nan kent'é pa bo, bo ta pidi un chips, anto bo koi bebe. Anto segun bo ta hap e pan, bo ta manda dos pita chips tambe den boka. Sam sam bo ta mand'é abou. Ha bo! Esei ta na Subway. Ta invitá bo pasa un ratu na Subway. Café Marilí, e stobá rubiano. Kumindanan sabroso, kabritu stobá, karni stobá, huh, ku aros. Tremendo. Ku su batata den dje tambe no. E e sous ta chupa den e batata. Oye ta tremendo. Alá ta gust'é. Alá, sigur no. Marina Pirata! Tende! Marina Pirata bo ta habi dos or. Trempan di dos pa dies. Abo por yega bin come na Marina Pirata. Ke ben durante ornan si di ki ta tardi bo por bin lunch trankil. Marina Pirata habri pa e pueblo. Awor en adelante dos or kaba e ta habri ta bai ku dies or di anochi. Tremendo cu ta. Bin come bo pisca aya na Marina Pirata. Kentucky Fried Chicken. Finger licking good, tremendo, Kentucky, Kentucky, galiña, two piece, three piece, five piece, nine piece, 15 piece, 21 piece. Esei ta di Kentucky Fried Chicken, ku ta warda riba bo. Kentucky, anto e popcorn chicken, ayera nos a sabori'é, Koi ta bon, boneless, ya bo sa. Kou bo ta kou e koi ta tremendo. Esei ta di Kentucky, bai buska di bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Loto di dia, awe ta para na 50 mil euro. Nan a gané. Nan a gané. Segun mi, Alá a gané, pero mi no hende nada. Anto e Mini Mega Plus ta para na 440. El a keda den tambe. Anto awe ta dia, 4 florin. 4 heldu. Bo por dal un miyon shen mil. Un miyon shen mil ku Loto 5. Awe pueblo lo baha riba dje. Un miyon shen mil. Ami tambe meresé gané. Abo meresé gané. Ban p'e. Esei ta ku Aruba su loteria. I kon ku bo wega di katochi ku Lucky Tree. Tur esei ta posibel. Marichi Printing. Printmentu di shirt ta aki na nos e dòkternan. Bin print bo shirt na Marichi Printing. Tur size tur kolor nos tine pa bo. Eden Garden Coffee House tin special awo merdia. Mainta tin desayuno tremendo, tremendo servicio, koffie etc. Bin saka nos, bin come dushi na Eden Garden awe mes. Bin awo bin come e cuminda di merdia. Hardcore Fitness Center, einan ta caminda cu abo por haci ehercicio di cinco di marduga te cu dies or di anochi. Nos ta warda bo. Bingo Aruba, tur djadomingo, cincor for di cas abo por hunga bo wegi bingo. Cumpra bo carchi, Setco Boulevard, Setco Esoville. Setco Caya Grandi, pero tambe seis noventa i nuebe, noventa i nuebe dieskuater i bo teken di bingo ta yega serka bo. Serbes Balashi Tapa Kora ta nos serbes nashonal. E serbes ku tur hende ta bebe, turista ta sabori'é i ta namorá di dje. Pringles, potato chips, rònt mundu esaki ta e chips mas gustá. Ta di Pringles e ta. P'esei, kòrda buska bo Pringles awe mes. Buska bo Pringles awe mes. Anto sabori'é. Em, bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku bo yega, bo ta haya bateria Duracell. Kumpr'é. Purina, e kuminda pa bo maskota. Bo ta haya e e dog chow i puppy chow. Ta p'e kachó i Friskies ta p'e pushi. Esei ta di Purina. Prolift, Forklifter, Pallet Jack, nos tin nan pa bo. Esei ta di Prolift e ta. Tambe Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Tèst di sanger pa kolesteròl, pa tèst bo suku i tambe tur tipo di tèst ku bo ke hasi di sushi, nos ta hasié pa bo. Wind Creek Crystal y Seaport Casino, e casino cu bo mester bishita pa hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot. Molen ta yena cu ambiente tur dia te cu tres or, den weekend te cu cinco or, seis or. Footfit y Birkenstock y sandalianan confortabel pa bo pia. Esey ta Footfit y Birkenstock. Y corda tambe riba Backstage Salon cu ta cla pa bo manicure y pedicure. 583 35 diesun. La Moderna e pacus de pueblo di Aruba. Esey ta La Moderna. Pacus di pueblo di Aruba ta La Moderna. P'esey mi kier a informa bo mesora cu bo por pasa busca bo paña p'e aña escolar nobo pa e muchanan. Si, paña nobo p'e muchanan nan aña escolar, paña pa henter famia, etc. Esey ta di La Moderna. Pacus di pueblo, sapato, tur cos, meya, jeans pa muchanan bay scol, pañanan pa haci ehercicio, tur ta warda riba bo. Island Finance Semper t'ei pa yuda bo ku un préstamo. Nan tin hopi aña, hopi dékada na Aruba. Nan t'ei pa yuda bo, mas ku un préstamo. P'esei, si bo tin mester di un suma di plaka pa sea zakgeld, pa bai biaha òf tambe pa bo kumpra bo kono di skol, e ora ei Island Finance ta warda ariba abo. Wing Tung Home Center ta kaminda ku abo pa kumpra tur bo mueblesnan i nos tin layaway plan, lugá Dushi pa bishitá, ariba yená di muebles, abou tur kos asesorio pa kas. P'esei mi ta invitá bo pasa serka nan tur tipo di kashi pa kushina, kashi pa baño, kashi pa kamber, kashi pa sala, kamanan di tur size, tur tipo di weya, tur tipo di tayó, manchanan pa pone paña sushi i un kantidat bakinan pa planta mata na Wing Tung Home Center, bani Top Car. Einan e ta situá. Cool Squad, San Nicolas, Airco nobo bo ta buskando? Nos tin ganga awor aki ariba e airconan. E Boreal. 429 florin. 429. Summer sale. Bisa mi na unda na Aruba bo ta haya un airco pa 429 florin nobo nobo di 12000 BTU. Kon ku ta fria bo kamer nechi nechi. P'esei bishita Cool Squad ta warda ariba bo. Candle oil, e miho azeta. E bòter kòrá tapa pretu. Den tur supermarket bo ta haya Candle oil. Bòter kòrá tapa pretu. Bequi Lottery, e loteria ku pa dekadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra ku premionan bon bon pagá. Ecotec tambe t'ei. Ecotec, baki grandi pa hasi limpiesa, bakinan residensial, komersial, nos tin nan pa bo na Ecotec. All to Car, outonan nobo, sedan, SUV, tur ta warda riba bo aya na All to Car. Pasa bishita nos y nos ta sere deal mesora pa bo. Na Campeon bo ta haya pisca, e pargo, e mulato, cabes cu wan stek pa sopi, conofes, dorau, picuda, bishita Campeon. Ey, si abo tur hende ta bisa, tende ami no ta gusta come pisca pasobra tin weso. Na Campeon bo ta haya filete di pisca. Nada na di weso. Bai buska di bo awe. Tambe frio nan tin pa bo, frio, frio di lechi traha na Aruba. I kòrda riba si bo yo pika temperá i e banana ku tambe mester tei ora bo ta saboriá un bon piská. Smart System Security, sistema di alarma i kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefòn di Smart Systems Security. Alarma, camera, smoke detector, patruya di riba caya, mas sigur bo no por biba. Oxi Plus, cuater capsul pa dia, ta rek bo bida, cumpr'e na Botica Santa Cruz y e ta controla bo colesterol, bo presion, bo sucu y hopi cos mas cu e ta beneficia bo y biba trankil. Cumprand'e, bo tin chance di gana tambe un barbecue grill. Kooiman! Material di construccion. Arma bo kas paden i pafó ku tur e materialnan ku nan tin pa bo. Nan tin tur loke bo mester pa bo tin e trabou kompletá, pa bo tin e job done. Esei ta ku Kooiman ku ta warda ariba bo. Pasa bishitá nos na Kooiman i keda kla mesora. Tambe e restaurantnan di Wine and Dine. Restaurantnan di Wine and Dine ta warda bo. Bo tin Surfside Beach Bar pa bou di kura di airport. Bo tin tambe si bo kier ke pasa aki na playa, bo tin tambe Café de Plaza y no lubida ariba ban den area di hotel Sopranos, Salt and Pepper, Fishes and More, Tango y ban di lama bo ta haya Hadi Kurari y tambe Mumba. Tur ta warda ariba bo. Airtec. Tei pa bo ku e airco na playa, airconan Midea pa 549 florin. I ku su wifi inkluí, tur kos kompleto. Airconan Midea pa 549 florin ta un sale di e luna di yüli ku abo tin ku probechá. Bo tin un siman mas. Apex Barcadera, Cement fresco empaketá na Aruba, bloki, pavers, klinkers, santo. Yama nos! Paga nos, nos ta deliver tur kos pa bo ku nos mesun truck. Post Aruba NV, servisio korporativo pa bo kompania di kurir i bode. Tambe na Post Aruba NV kier informa bo ku nos tin e servisio di manda paketenan pa Merka. Awendia e ta posibel. Esei ta ku Post Aruba NV. Blossoms Restaurant, Blossoms Restaurant tambe ta warda riba bo. E sinku ocha tardi pa bo bin kome dushi na Blossoms Restaurant. Blossoms ta warda bo. Blossoms. Um, e mes di teppanyaki of tambe nos tin e Chinese menu. Kaminda nos ta kushina den nos kushina i laga bo kome dushi. Un seis sinku ta e number di forenses. Si abo ta envolvi den un aksidente, yama un seis sinku Mesora, nan ta dokumentá e aksidente. Ora ku bo yega na bo seguro, tur informashon t'ei. I e proseso pa drecha ta bai mas rápido i esei ta danki na un seis sinku di Forenses. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, awèl, laga nos handle esaki pa bo. Un seis sinku, un seis sinku di A to Z. A to Z ta warda bo, A to Z ta warda bo pa drecha bo dak, kita dak, pone dak, traha dak, tur kos ku tin di aber ku dak, nos ta handle pa bo. 741 48 dies ta e number di telefon. Trabou di konstrukshon. Tambe A to Z ta hasi ekspanshon, renobashon, basha vloer, lanta muraya, pleister. Tur trabou nos ta hasi. I awor e manera pa bisa bo, un seis sinku, bo tin ku yama nan si bo ta envolvi den un aksidente ku bo vehíkulo, pa nan bin yuda bo mesora, pa nan dokumentá tur kos, mand'é na bo seguro pa abo keda kla mesora ku tur loke ta e problema di e aksidente i daño material ku keda. Atco Heavy Equipment ta kaminda ku bo por kumpra santo, bo por kumpra granite stone, unwash mix stone, caliche mix, Tur esaki nos ta bende bo, nos ta deliver. E materialnan ku nan ta bende di Atco Heavy Equipment ta materialnan aprobá pa trabounan. P'esei, tuma kontakto ku nan pa e servisio aki di hiba santo i caliche mix, unwash mix stone, granite stone, etc. Office Systems Aruba ta e supermerkado pa tur kos di ofisina. Nan tin tur loke ta ordeners, pen, potlood, markers, nit machines. Nos tin nan pa bo aya na Office Systems Aruba. Tambe nos tin e stoel di set on des, nos tin lessenaar. Bisa ka nos i kumpra tur loke bo tin mester. Nagico ta sigurá bo vehíkulo, bo propiedat, seguro di bida, seguro di entiero i tambe seguro di biahe. Esei ta na Nagico ku ta warda ariba bo. Nagico. CarQuest na Piedra Plat tin tur loke bo mester pa laba bo auto, tapijt, wiper, tapa di wiel, etc. I nan ta warda riba bo. Nan ta warda riba bo. Esei ta na CarQuest na Piedra Plat. Pasa bishita nan. Nan ta warda bo. 24/7 packages. Si bo ta bai biaha, Awel e ora e bisa ka nos, Nos ta bende bo ticket, nos ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Mi bishita nos un rato, pariba di Wendy's Boulevard, einan nos ta situá i nos ta kla pa yuda bo ku bo ticket, duna bo bon servisio pa asina bo hasi bo biahe sin ningun dolor di kabes. Ecogas tin e bòt di gas chikito. Pasa na nos drive-thru, nos ta saka e bòter bashí i pone e bòter yen pa bo. Esei no ta problema. Esei ta na Ecogas, San Nicolas i tambe na Tanki Flip. I atrobe te ku tresor, kampion ta habrí, buska bo piská pa bo saboriá e dianan ku ta bin, piská fresko, ku un pita kabes tambe, pa bo traha un bon sòpi, ya bo sa manera mester ta. Yuka Restaurant, Yuka Restaurant ta keda patras di Royal Plaza, patras di Royal Plaza Yuka Restaurant ta keda, nan ta habrí te ku nuebe ora i mei di anochi, anto bo por pasa for di awor i kaba bin lunch, I saboreá bon kuminda ku nan tin pa bo. Nan tin oxtail, nan tin keshi yená, roti di kabaron ku kòri, nan tin seafood boil, nan tin roti ku seafood. Tur esakinan ta kona ku nan ta prepará pa bo aya na Yuca Restaurant. Tambe Bed and Bali tin menu, tin e menu di, tin e menu di special, local special. Ta appetizer, main dish i dessert. Dos ochenta, sero kuater kuarenta ta e number di telefon. Laga nos kuminsá ku algun informe awe pa e komunidat di Aruba, kaminda ku un di nan ta, no akurá aki aun. Mi felisitá hende wea pasobra mi hende kasi aña, si mi no ta herá. Ok. E. Tiene casi aña, tiene casi aña y nan nos bisa nan, awe tin hende casi aña, dame wak nan. Wak pa mi ruman, wak pa mi. Check e telefon ei, mesora, e check e WhatsApp ei. Mi wak aki. Na Driemasterstraat tin un par di hende ta kehando, no? Nan ta sinti ku e nan mester bafo di asera pasobra tin diferente hende ku tin e banda ku no ta respetá peaton. DOW ta pidi un dje plugnan pa tuma pa pasa e banda. Un dje plugnan di DOW por fabor tira un bista den Driemasterstraat pasobra e area aki tin un situacion fastioso. E ta haci dificil pa e peatonnan por cana. Esaki ta acera no, acera esaki ta y nan ta haci un yamada nos amigunan cu ta traha can di caminda of esnan cu ta responsabel of tambe. Nos amigunan di Bureau City Inspector ku tambe tin plug ku ta kai bou di nan pa manda nan hendenan un rato bai dal un clean up den e besindario aki. Pa bai dal un clean up den e besindario aki. Anto esei nos ta pidi encarecidamente wak esakinan ta e ta hasi dificil pa peatonnan por cana. E na imagennan aki ta mustra tur cos, ta nos pueblo cu ta sigui e e e conan aki, e desaroyonan aki ta haya cu ta necesario pa via nos manda e informacion pa e instancianan concerni. Este plugnan pa por fabor hasi algo cu e situacion di e e acera cu ta yena yena di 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 porkeria cu yerba, mata y cu ta hasi dificil pa e peatonnan por cana. Kisas doño di cura tambe por haci limpi pero dor cu nan ta bisa no ta pa fo'i mi cura e ta mi ta bay haci'e anto lo ta na su lugar e ora pa e ora manda plugnan di gobierno pa bai hasi un clean up y asina e peatonnan tin nan espacio pa nan por cana. Ta haci un yamada pa Driemasterstraat bai direccion nort, direccion nort di Driemasterstraat pa fix e conan aki por fabor. Ta pidi pa nan regla e cos aki. Tambe tin un señora cu ta biba na na playa Victor Hugo Straat. Un señor di 74 aña y ta preocupa, e ta preocupa cu e situacion cu tin e banda caminda cu tin hende drentando su cas um, cuater biaha den un siman. Bisa sta cholder nan ta. Pero señora, bo tin cu bisa nos e ora ey pa nos bay tira un bista no, por ta nos por yuda bo no. Nos bay cu un par di hende pa nos tene persona aki un rato na su garganta, ante e ora ey pa nos yuda bo pasobra mustr'e cu akinan bo ta biba. Akinan bo no mag di drenta. Ki mishi bo ta drenta hòrta den kurá di hende? Un señora respetá, 74 aña, i spera ke manda mi su adrès pa nos notifiká outoridat un tiki mas pa nan pone un tiki mas atenshon ariba e situashon aki. Kuater biaha kaba den su kas, dos biaha parti mainta, dos biaha parti mainta i dos biaha den mardugá. Ke men E ta hasta anteayer nan a habri su porta di kamber. El a spanta y haya y a ansha su mes. E no spera hendenan aki ta dentro su cas den ora di marduga. E ta su yamada na autoridad pa por fabor duna un man ariba e situacion aki pasobra e ke biba trankil. Tambe ayer anochi Den área di playa, ladronnan a kibra drenta. Nan a bai ku tur e merkansia ku ta den e outo. Si boso wòrdu aserká den playa dor di un hende pa purba bende boso kèts, pèchi, jeans, tuma kontakto ku 749 0508 i tambe tuma kontakto ku polis. Esaki ta hendenan ku ta move Den mardugá i ripitié pa mi ta de ku ta move den playa. Ate ta habi den komo den auto ei. Pero tin chòl den playa. E e tabata sa ke auto tin merkansia. El a por su suerte el a dal un el a korona no. Bo komprendé? Ke men esaki ta un dje situashonnan ku tin den playa, bo ta mira kon e ta kanta rònt di outo, e ta logra kibra e outo, laga daño, hòrta kos. Anto esaki ta e problema ku nos tin e mesun hendenan pa dies, binti aña ta hiba maneho kontra adikshon i kada dia mas chòler, mas problema, mas preokupá e komunidat ta pasobra esnan ku mester sigui atendé E asunto aki pa problemanan, gobiernonan ta bin, gobiernonan ta bay, show completo, cambia nomber di tur instituto cu tin di haber cu adiccion, eseynan ta, so awor ki tambe ta na cabes, tambe ta ministro, nos ta bolbe cambia nomber atrobe, mesun matrosnan ariba barco, pio e solucion. Ke men, na dado momento mi ta keda ripiti shemil biaha na gobiernonan, esun aki y tur. Bosnan ta traha ku e mesun hendenan, te mesun porkeria ta sali komo resultado. Bos tin ku pone hende drechi traha, paso abo ta yega komo minister, bo no sa mihó, bo ta bai skucha di nan, palabranan bunita, si, no, asina aki, esaki. Bo ta bole bai komo minister, ta bin otro ministro, mesun hende ta bole bin laba kabes di ministro, asina aki nos ta ko, minister bisa. Si, pero ban hasi manera maneha di meta, ban cambia nomber. Nos me, di, awor nos cambia di Speed, nos cambia Patrick. Stichting Patrick. Ante ora ei, así nos ta cambia nomber. Pero e problema ta keda afó. Ate problema afó. E solucion no tin. Ate ei, te, te. Chòl riba kaya, kibra bo auto, bai ku bo pertenencianan. No tin solucion. No Y si tin bo sta, solucion. y si bo sta wardando pa e chòler su so kana bai stichting pa bai pidi nan por fabor kura mi, por fabor laga mi rehab, no, e no ta bai sosodé. Pasobra E ta si sí e o sí. si si e tabata asina, el a bai masha dia kaba, pero komo ke ta den adikshon, komo ku e no por sali for di e e bisio ke ta den su so, p'esei e ta keda i mester un instansia, un gobièrnu ku ta Kohe, kit'é fe kaya, pone bou kuratela, hink'é ei den, anto perkurá pa e rehab. I na sta di bisa bo ta rehab na bon òf na malu, pero riba kaya bo no por keda asina ki hòrta ku e hende, abusá di hende, maltratá hende grandi. Drenta kas di hende, hende 74 aña. No, e no ta bai. Anto e ora mi ta pone mi mes. Bo sa wak ku e sistema No ta funshoná. no ta funshoná. Anto ora ku bo mira e koki, ora ku bo mira un hende ta bayendo abou no, si ta bayendo den bai kai den un pos, bo tin ku tene su man rank'é. Rank'é bin ariba bèk. Bo no por laga e keda bai abou. Pasobra e riba su mes E no e no por tin yuda e su mes. forsa. E no tin e forsa pa sali. Pasobra esei ta su bida. Segun e, e ta konfortabel hòrtando. Humando su beis asina. E ta confortabel. E no, e ta sinti bon asina. Pero esei no ta caminda, pasobra e ta un molester den comunidad. Ora bo bai detene nan cu man den masa, nan ta bai, bo ta hulpofficier mes ta bisa bo, ok, tuma declaracion kico, laga e bai, pasobra nan ta hole stinki den warda, nan no por detene nan pasobra nan tin problema supuestamente cu adiccion, enfermedad. Double trouble. Anto e ora ei, e ora ei, e pueblo ta keda stek cu e problema. Anto bo ta haya, me un team ta sali, ah, bo ta mira, minister bin, minister bai, minister bin, minister bai, meo hende ta keda, solucion no tin, cada dia pio, y anan si ta traha djaluna pa djabierna, anto chill nan aki rustig, como nan sèn fin luna, manera nada pasa. Pero pueblo, ta esun ku ta paga e salario, pasobra ta paga e belasting di pueblo, sin solushon pa e problema. Anto e ora bo ta wak si bo tin un team ku kada biaha tin un direktor tékniko, anto bo ta wak ku bo team ta pèrdè kada dia. Tur wega di futbòl ta pèrdè. Tur wega di futbòl, anto e ora ki bo di wak asi, bo tin un kambio di direktor tékniko. Esei ta pasa rònt mundu, pero na Aruba so, den e mundu di gobièrnu, Ta fiesta tin. Nan ta experto por ta riba papel, pero den realidad e problema ta efo. Nan resultado a tei, hortamento, kibramento, tur e konan ei. I tin ora mundu a siña nos tambe ku tin ora defuntu Watty Vos a siña nos un bia hopi aña pasá di ku mi mi yu Pat den politica tin bia bo ta tuma e desishonnan schuin na kaminda nos ta hasi e stret. Ta referí aki, ayer anochi toevallig mi ta lesa un un artíkulo di Nashonnan Uní etcetera kontra San Salvador, kontra Bukele. Paso detené hende riba kaya, hendenan ta mira un hues, nan ta keda será, derecho humano. Anto bo sa ta loke Speed ta bisa na final, no? Tur tin un lei somewhere ta bisa bo derecho ta kaba unda esun dimi ta kuminsá. Ke men awoki mundu henter ke kondená Bukele paso el a kita malandronan, bo a gana nan kara no, bo ta spanta, kita poko malandro, hendenan di gang ku ta mata hende, abusá di hende, violá di hende, di hopi di nan tren di Aragua, di Venezuela ku a hasi atrosidatnan masha grandi. Anto no, nan ta come pan cu aros cu bonchi so. Bo tin cu trata nan manera hende. Pero con ta cu derecho di esunnan cu nan a malogra? Ke men e derecho di e señora cu nan a viola, e yu cu nan a mata, esey ta bin seconder. Anto eynan nos mester cuminsa mira den comunidad cu mester un balans. Mester tin un balans. Hende ta bisa si, pero Patrick bo no por yega detene un choler, coge su, hink'e den un instituto zomaar. Awel e ora lag'é anto no. Lag'é no. Lag'é na, lag'é keda hòrta. Pero e problema ta ku nan no ta yega hòrta den boso kas. A bosonan ku ta supuestamente ta e ekspertonan, nan no ta yega serka bosonan. Dia nan molestiá bo, molestiá bo mama, molestiá bo yu, por ta e ora bo tin kambia di opinion. Asina pasa na Aruba. No ta yega na cas di fiscal. Mi ta daba un ehempel. Bo ta corda fiscal Cormex? Tu piensa cu nan di 25 aña pasa. Tempo aya hortamento di auto. Tur cos tabata joyriding. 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 Ah, ta mucho nan ta. E trece auto bek toch? Joyriding e palabra ta. Te dia cu nan horta e jeep Suzuki di Cormerx. Dje dia ei, E palabra cambia. El a bira diefstal. E ora el a bira diefstal. Ladronicia. No ta joyriding ma. Bo ta comprende? Diefstal. La mesa horta den boso cas. E idee ke choler, mester den boso cas, laga boso cas plan bashi ora boso traha. Ora, ora boso, ora boso traha no, ora boso na trabou. Mester drenta horta, tur den boso cas. Anto e ora boso cuminsa sinti loke pueblo ta sinti. Pasobra awor ke mi ta mira ningun solucion. Ni ku boso papié, ni ku boso manda shen press release ku yei por ta bunita den prensa. Forma komishon. Sigui forma komishon. No sé kuantu luna pasá nan a pone alto komisario di polis, señor Ramon Arnhem, komo voorzitter di un trekker di un grupo ku ta bai solushoná problema di adikshon den playa. Awèl, meneer Arnhem, tin notisia pa bo. Nos no a mira niun solushon. Mi sa ki bo a hasi, mi sa si nan a paga bo. Ni movishon nos a mira. Mi sa si nan a paga bo, hermano. Pero no tin movishon. No tin nada tumando lugar. Ke men nos a elogiá ku nan a pone Ramon Arnhem na kabes, pasobra meneer ta un sosiólogo, Dòkter Anders, bon studiá, eksperensia na Hulanda, hefe di polis na Hulanda, korpschef na Aruba ku sa e dolornan pasobra tin seishen polis òf kuatshen polis riba kaya ku ta topa ku e problema tur dia, nan por bai sigi korpschef splik'é. Akpol ta pata pata di asistensia. Tur e asistensianan ke men komo korpschef e sa kua ta e yam'é e moeilijke gevallennan, kua ta e e e e klientenan vast di Guardia Polis di Playa. Anto nos a pensa ku osea Ramon tin nan ku tin kuminsá move. Geen centimeter. Ta tin un press release ku Mané Smith a bisa bonita portret. P'esei, p'esei mi no kier pa e kone pa nan por kone ei. Pasobra mi e kone ta nami un satisfakshon ora mi les'é, pero mi no ta mira akshon. No tin akshon. E ora esaki ta pasa nos ta bai kuestioná boso. Tur, yen hende di tur ministerio nan a pone koordinador. Mi ta spera ku nan no ta pagando nan. Nos ta bai investigá si e komishon ei ta haña gratificatie tur luna. Pasobra e pueblo, nos kifó, nos ku ta traha den Wilhelminastraat, ku ta sali tur dia topa tur e karanan, mi ke bisa e grupo ei di di koordinadornan di gobièrnu ku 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 Ekspertonan. ekspertonan, ku dokterandesnan, mi ke pa boso sa ku nos ku ta biba i traha den binnenstad, Nos amigo, colega Godfrey ta biba den binnenstad. Nos no ta mirando caranan menos. Nos ta topando tur dia cu caranan nobo di adictonan ambulante, pues hendenan cu ta bibando riba caya. Ke men tur boso esfuerzo, boso portretnan nechi, e prome ministro a a nombra un comision cu ta bay zorg. Ruman. Boso no hasi nada. Ke men sita pa nos, bai sosegá boso kurpa, pone ekspertonan. Tin hende na Pone Aruba. hende ku bala ku por kita hende aki for e kaminda, brother. I ku konosé e materia. Na Aruba awe tin eksperto ku a bin ku ful e koko ku nos a pasando na Aruba, a pasa na Boneiru kaba. Nan a bin ku e solushon. Na Kòrsou, problema grandi ku adikto ambulante den sentro di Punda. Bai awe, nan a lanta un stichting Brasami. Piki tur hende riba kaya en kiden. Bo ke awe. Di den dia, bo sta no mai ta ki banda mes. Un lei na Kòrsou. Aki na Aruba, ni ku nan a pone Ramon Arnhem, nada no a pasa. Anto esei ta loke mi di nos ta preocupa. E, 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 si bosonan sa ku boso no ta bai hasi nada, no, No tome. publiké. I no tome trabou. Mi sa mi no, mi no por. Mi no, mi, mi no ta draag kennis di e problema of di e solushon. Tin por ta un hende ta mira e problema, pero nan no sa kon solushon'é. Anto mi ta kabi bisa bo, na Aruba awe nos tin ekspertonan ku eksperensia na Hulanda, ku eksperensia na Boneiru, ku eksperensia na Kòrsou, ke men hende ku konosé e reto i e solushon den e kultura di nos islanan karibense. Pero nos ta hasi uso di nan. Nos tin buska hende ku no tin ervaring, ku no sa, ku no konosé lei, ku no konosé kiko ta kemey ora bo saka un adikto for di kaya, bo tin ku leke detox no. Bo saka bo saka efe kaya ta kla mañan. Un par di dia, siman, dos, tres siman, e tin ku detox di e droga. Hende ku ta konsumí droga tur dia, dia ku bo hink'é den un sentro, e ta kla, ta bira loko promé dianan, pero bo mester tin hende pa atendé ku nan. I obviamente te e momentonan aki e problema di adikshon ta un problema di show. Show, portret, press release, ah nan ta pone ken, masha bunita, shake hands, pero aki fo nos ke mira akshon i e pueblo ta reklama pasobra no tin ningun akshon tumando luga, as a matter of fact e ta birando pio, ke men si ta birando pio ke men ku. No solamente bosnan no ta solucionando, pero bosnan ta lagando bai mas fe man. Pa cual nos mester hendenan awor aki cu por haci e trabou aki. Pasobra awor aki e hendenan cu tin no ta capas. Ke men ta yega ora pa nan bai sosega nan curpa y check hende cu cu sa, cu por y cu tin interes pa soluciona e problema aki. Esey ta e problema cu mi ta bisa no di esey ta un chacona cu nan a pone potret, nan a pone kico, bacinechi, e caba ki adictonan. Pero tin otro problemanan tambe cu tambe nan a pone cu nan ta bay actua. Anto si bo no ta hacié of no publiké, no publiké pasobra ora mi mira e publicacionnan aki mi ta haya un alivio. di pa e pueblo. Pasobra mi ta sinti pasobra nan ta bin tur hende mester ka nos. Si ta pa sushi tur e koni i tin departamentonan ku nos ta manda e direct pa nan, nos ta pasa kinan tambe i nan ta aktua. I e pueblo ta keda kontento pasobra e pueblo ta yama nos bek. Meskor tin tabamento di buraku, e pueblo ta yama nos bek, ey. Nan a bin. Nan a bin. Danki, bisa nan danki pa nos. E kos ta regla. Pa komo ne, anto un otro problema ku tin i ku tambe nan a publiká, ku nan ta bay kuminsá akshon kontra tur e outonan Para dilanti kai hende. Auto nan riba chasis, auto sin taira, sin number. Na rotonde. Tur kaminda auto para dilanti kai hende. Un bario bunita, un auto sin number, un auto sin taira, sin rim, ariba chasis. Un dia ta falta un porta, mañana ta falta dos porta. Nan ta plundere tambe. Nan a bisa ta bay kumsa akshon pa eliminá tur e konan aki. Dos luna pasá. Of ta tres luna pasá. Nada ainda. Anto, no anunsi'é. No bis'é. Pasobra esei ta konan ku nos ta wak tur dia i hende yama nos tur dia pa e tipo di problemanan aki. Si bo sa ku bo no por òf bo no kier òf bo no sa kon pa hasié, no anunsi'é. Ami ta kere e ta masha fásil. Bo ta pone bo departamentonan, nan ta bai na kas di e doño, bisa, ey, esaki no por. Bo tin ku kit'é òf si bo tin nada di hasi kuné, di beta, distansiá bo mes dje outo, nos ta koh'é, nos ta bent'é afó. Pasobra ta yen di konan. Poko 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 kada dia mas resto di outo pará. Nan ta traha riba outo dilanti kai hende. Of dilanti nan kas pero dilanti kai bisiña. Anto azeta outo hes parti nan, nan ta kusa falta piesa. Asina poko poko e outo a wòrdu desmantelá. E outo no kore nunka mas. Pero bo no ta sinti dje tampoko. I e ta daña henter e bario. I bo no mester a bai skol di seis piso. Si bo a bai La Salle Colegio ku dos piso, si ka Michael Laclay, e me por siña bo ku si tur luna bo mira Aruba Ports Authority na playa ta yega un barco ku tres pa seis shen auto nobo, segunda mano, right hand drive, left hand drive, tur e auto ta yega. I bo no ta mira un barco ku ta sali ku auto bieu, ta fácil toch? Ta masha fácil bo rekensom ku La Salle College, La Salle University kaba bo sa ku bo ta importando pero bo no ta sakando ke men e auto ta bai end up riba kaya dilanti kai hende den mondi. Bo ta komprende ke mi ke men ruman men tin un problema i bo mester por fix e pero kisas nos ta bai nos ta bai kontesto un bey. Pero mientras tanto prome ku nos sigui ku entrevista na e momentonan aki pasobra nos tin dos gainan grandi ki ta sinta. Mi kier a felicita awe, mi kier a felicita awe, eh, mi bisa awe mas ora aki, mi kier felicita Joshua Emmanuel Trump. Ah? E ta di fiesta, rumannan. E brother aki ta di fiesta y awe tin fiesta na Noord. Topaz, Dos y Turibana, Turibana Plaza, Koyari, Kamay, Bucuruy, henter nort di fiesta pasobra mi amigo Emmanuel Tromp aki a haci aña. Joseph Emmanuel Tromp, 21 aña na haci, completo, mira aki, den style ta. Pabia mi ruman, hopi aña mas di bida, goza y no lubida riba e treat brother, no lubida riba e treat. Bo ta manera artista tambe, bo ta parce David na melodia. Artista grandi di bachata. E bachata ku Pet ta gusta. Anto, mi, mi brother, mi brother Malon Gumbs, bo conoce? Hefe di VIP. Ha? Gai ku hopi respet. Wak, tin hende den bida ku bo no mester lubida nan. I sigur den bo karera i bo éksito, nan tabata bo guia i nan tabata stret bo ora ku bo ta hasi koi mal mala mucha. I nos amigu dia diesinku di augustus ta hasi 84 aña. Esei ta Ezekiel Josefa. Awel, ayera Marlon di ku mi, mi ta na Santo Domingo, mi ke bai na unda mi ta trobe? Eh, mi ta mi ta lubida e nomber. San Pedro de Macorís. No. Eh, Santiago. Santiago. Mi amigo Ezequiel Josef ta mas duro ku mi wak e kurpa será. Ke tu bai? 83 aña tin. Chem na su kas mes. Chem na kas. E dia 15 di augustus e ta hasi 84. Por tanto mi bai nan bai bishit'é pa mi selebrá huntu kuné. Anto Malon Gumbs, meskos ku nos no ta lubidá nos kon nos a krese, tin hende tambe ku no ta lubidá kon nan a krese. Ta mentornan. Mentornan. Esaki ta Marlon Gumbs, Ezequiel Josefa, tin mas no? Ezequiel Josefa ta tabata su mentor, tabata su guia tambe, el a traha huntu kuné di aña 94 pa aña 2002. Aki nan ta dal un firma ayinanan. Ta plaga wou fia Marlon? Fia plaga? Su buki, su buki, su buki. Bai koba de hom su pensioen ki nan Romaya. Di me gobierno debe hin pensioen. Di pensioen, ke men pa bo sa. El a skibi buki no. I e ta traha su kralchinan. Bai a bo kralchinan, bai skohe un di e kralchinan pa bo regalá bo kasá Marlon. Awèl, pa bo sa ku awe Marlon, awor i awor i, e ta di bishita serka Ezekiel, anto Ezekiel invit'é bai kome na, bo bis'é, bo bis'é hib'é na e restorant. Di dos piso ariba ei. Kaminda pa hiba nos einan, awèl, tin nan di bon kuminda i tin nan ta kaminda ku awor aki as we speak, Nan ta saboreando un bon cuminda. Ke men, danki Marlon pa bishita Koyak, Ezekiel Josefa, pasobra mi ta kere bishita aki ta di hoy balor pa nos keda record'é cu tempo su tempo nos tabata admir'é y ketu bay nos ta admir'é. Aruba laga mi continua pasobra mi tin Miguel Wever y Robert Ras, gainan cu ta trahando duro pa Aruba ta limpi. Y nan ta seca nos awe y nos ke conversa cu nan. Awe, awe Robert a bin cu e pechi di trabou di limpieza. Paso e tin pechi di cushinador tambe. Ke men pa bo sa. Sabaretero. Ya sabe, ma dal un pan cu calco, lagi nek. E homber ki ta campeon ki ta. Pero, ko bay rumannan? Bos ta, Patrick Smith. Danki pa e oportunidad. Comesa nos ta cla pa 25 di juli. Ko grandi. Ko grandi, Dia Nacional di Cuido Aruba. Bou di guia di sigur Prome Minister, full Departamento di Algemene Zaken. Nos ta cla p'e. Bos ta cla p'e. Conta nos, kico bos ta spera? Kico bo spera? Bos ke pa pueblo lanta sushi trece of bos tambe tin teamnan cu ta moviendo den areanan cu ta sushi cu probablemente otro hende no ta bay lant'e pa bosnan? No, Aruba ta, e realidad ta cu Aruba ta hopi sushi. Durante bishitanan di bario cu ta tuma lugar tur djaweps hunto cu Prome Minister, bo ta constata cu nos tin un problema. Anto tur e bishitanan cu ta tuma lugar bo ta wak cu nos no ta yegando na unda nos kier. Des mester haci algo otro. Y esey a surgi di idea aki mirando cu nos ta cambia ta haciendo baki den bario hunto cu full e team. Des ban haci algo un tiki mas grandi bia aki. Y nan nos a bin yabi cu e dia nacional. Gruponan nos tin diferente departamento. Des mi tin nan no ta ta Selimar, Dewe, BCE, DNM. Nos tin web ta instancianan priva tambe ku a yuda ata, Setar. Bo tin hotelnan, bo tin Sede Aruba ku ta yudando pa asina haya voluntarionan, CMO pa lokual ta organisatorio pa lokual ta na e bario, na e bakinan mes i instancianan priva i sentronan deportivonan ku ta aloka e vèlt pa nos por usa pa pone bakinan. Ya. Bo sa kalkulá kuantu baki lo tin e dia ei? Pasobra diferente kaminda, ta un baki so ta bai tin òf ta diferente baki na e mesun kaminda? No, diferente baki na e mesun kaminda. E idea ta pa tin separashon di sushi. Dus lokal ku a pasa den baki na e bario ta keda mesun kos. Asina e fluho ku lo ta bai yendo Ecotec por fluhi e sushi por drenta i por a prosesá mas fásil. Tur lugá minimal idea ta pa tin kuatro baki. Na e momentonan aki nos tin konfirmá 63 baki, pero e idea ta pa nos por Un tiki mas. Nos esei nos ta buskando. Shownan, e koki tabata den 25, mi ta keda un bon momento pa Aruba aktivá. Aruba aktivá kompletamente pa probechá tambe hasi e Kurá di bo limpi, pafó di bo kurá tambe limpi, forma un tim, hasi área rònt di bo bario limpi i asina benta e sushi afó. E bentament di sushi ta grátis, bo no mester paga nada. Solamente bo energia bo mester tin pa asina bo dal un clean up manera mester ta ariba dia 25, bo konsi dia 24 a kaba, pa dia 25 bo ta djis bai benta bo sushi afó. O m'a mira ku m'a mira ku boso tin Marina Real i diferente instansia ku ta kere nan ta pone manpower. Awor bosnan di Bureau City Inspector tin un bista basta basta bon di unda tin konsentrashon di sushi. A bosnan ta bai guia hende aki, padvindernan etcetera bisa boso bo ke yuda bai tal kaminda, tal tal área. Bosnan sa mas o menos unda tin hopi konsentrashon di sushi. No, korekto. Sero ora si huntu ku Bureau City Inspector nan a pasa i meld kaba unda e zonanan ku tin hopi sushi ku ta bai tin mester hopi boluntario pa yuda. Esaki nan a wòrdu ora e buska bou di Sede Aruba pa haya boluntarionan pa por yuda ku e zonanan ku ta hopi largu i hopi sushi. Bakinan ta wòrdu poni inana pa asina por take care di e zonanan aki. Marina Real tambe lo yuda, nan ta na Mabon pa duna un man inanan i e bakinan, location di e bakinan. Kolega Rob tras di nan. E lo por menshoná na unda e location e bakinan lo ta. Patrick, bon tardi. Speed, bon tardi. Danki pa e oportunidat pa presentá den e plataforma aki. Mi kier a menshoná e ora nos ta kuminsá ku bario di San Nicolas. San Nicolas ta kuminsá na Weg Kustbatterij, ku nos ta konosí ku ta un bario bastante sushi. Watertoren, tambe dilanti di Aruba Store tambe tambe ta bai tin Bakinan poni na weg Royundo patras di Community Pool, Bottom Hillweg banda ku ta veld di Pepsi, tambe na e veld di. E nan bo si baki? Baki i hendenan ta trahando. Trahando, si nan ta ruman e koe mes. E ta hopi sushi spits, hopi hopi sushi. Segun mi ta meu mester tin un dos tres hende ku ta konstantemente metiendo sushinan. Mester bai post nan i gara nan ekspone nan. Korektamente, te bai algun plan ku nos tin den mente, mi ta kere despues di e akshon di limpiesa aki lo ta bai kuminsá pone esei den akshon. Mi ta kere den momento aki nos no lo anunsiá esei ainda, pero despues si nos lo bai bin ku dia serka boso nos lo bai bisa kiko lo ta e akshon pa esei. I nos ta sigui ora pa sentro di bario Lago Heights ku tambe tin baki. Curacabay Mambon Brazil tambe ta bay tin baki, tin veld di Curacabay, skol di preparatorio Tarcisius, colegio nan. Na sentro di bario Brazil mes tambe. Nos ta sigui bay un tiki mas pabou y ora nos ta yega na Savaneta cu Pos Chikito ta veld di La Fama, veld di Universal, tambe lo bay tin e bakinan disponibel e ora pa tur comunidad bin deposita nan sushinan. Despues nos ta sigui hala bay un tiki mas pabou nos ta yega na Mahuma, Barcadera y Wayaca, esey ta parti di na Ecotec mes na fri na Barcadera y despues nos ta pasa pa Dakota, Tarabana, Sabana Blanco. Tambe ora esey ta bay ta tuma lugar e bakinan unda ta bay wordo poni ta na Club Aduana na Dòsser, Club Dòsser, Centro di Bario di Deporte Dakota y nan. Y despues tambe nos ta ma pa casualidad mas salta Santa Cruz, nos ta pasa Santa Cruz tambe, veld di Arsenal. Centro Deportivo Libertador Betico Croes, e nan nan rond nan tur dos di parti nan ta bay tin baki disponibel. Tambe nos ta bin tiki mas pabou unda cu ta Hooiberg. Hooiberg tambe ta unda e ex India Rock Garden. Tambe tin un pleintje unda cu nos a haci nos baki den bario. Ey tambe lo ta bay tin baki pa e comunidad bin deposita nan sushinan. Nos ta sigui ora pa. Paradera, Piedra Plat, pariba di Domino Pizza. Ei tambe ta bai tin baki Leopoldo, na e veld di Leopoldo. Playa Pabou ta bira na sentro di bario Playa Pabou mes tambe, unda ku nos lo nos tabata tin baki den bario kaba algun luna atras. I djei nos ta sigui pa playa, tin e veld di cricket na Vondelland, tambe ta bai tin baki pone disponibel nan. Harbor Arena na Aruba Port Authority, nan tambe ta bai tin varios baki pone ora pa e comunidadnan di centro di Oranjestad y na e parkeerplaats di post cu ta Eruskinplein na Oranjestad na playa. Tanki Leendert nos a sigui y bai pa nort, tambe tin bai tin na veld di di Colegio Urubou unda tambe nos ta tin baki den bario caba, ke men di net pasoy di e veld. Unda tin un pida pleintje basta grandi nan ta bai tin baki tambe disponibel. Y na Dam di Moko net na Via Floralina na e entrada. Einan tin un pleintje tambe ku ta bai tin baki poni i e ultimo ku ta bai ta ta na vèlt di Blue Marlins na nòrt einan ku ta bai tambe tin bakinan poni. Tin un total di bintiseis lokalidat. Manera nos a bisa ku ta bai tin diferente stakeholdernan ku ta enkargá ku esaki ku ta Bureau City Inspector, Dewe i Selimar. Ta bai tin mas o ménos un sesenta plug riba e akshon aki ful durante dia i asina nos por bai ta hasi un apelashon na e komunidat tambe pa tur famianan, konosínan sali forma boso tim, sali dilanti boso kas. Kohe boso saku kumsa piki tur e desperdisionan ku tin rònt di kasnan mes pa bai tira esei na e instansia den unda kaminda ku tin e bakinan. Esei ta nos invitashon ku nos ta hasi na komunidat di Aruba pa djasabra awo e ta kumsa di shete ora di mainta te ku dos ora di merdia. Si e por pasa ora nos ta depende tur sushinan kon lo bai presenta e dia ei. Shetor te ku dosor. Wel, trempan kaba shetor bo por bai na un di e bintiseis lokalidatnan aki depositá bo sushi gratis i te ku dosor di merdia pa asina por keda kla. Ta konsehá bo kuminsá kuminsá un dia promé si por. Pasobra ya e dia bo ta disi bai deliver, bo komo di? Korekto. No, korektamente. No, tambe Patrick, des ta bai bou di koordinashon di CMO, pa lokual ta tur e locationnan ta bai tin koordinadornan ku bou guia di CMO pa asina por zorg pa e sushi uno por wòrdu bon yená, separá i tambe ta safe pa wòrdu transportá. Des esei lo tuma lugá djaweps awo, tur esnan ku lo ta forma parti boluntariamente pa yuda ku esaki i koordiná esaki na e sitionan lo haya un kurso, un splikashon di kiko ta verwagt di nan tambe. Tambe nos tin un website ku a wòrdu lansá, arubatadinostur dòt kòm, e riba nan bo ta haya tur mas informashon i preguntanan ku bo tin por wòrdu kontestá via di e website aki. Tambe Patrick nos tin e number di kontakt pa e dia aki, ta 588 0100 ku ta number di CMO mes. Des tur preguntanan ku bo tin, sugerensia pa e dia ei i yudansa ku bo ta pidi, kontak e number aki e dia ei, nan lo kontestá bo i asina por skakelen lokual ta pa duna solushon pa esei. Tambe Patrick, permití mi un rato tambe, laga nos kier keda enfatisá riba esaki ku Ecotec ta habrí for di djaluna te ku djadumingu, e ora ta di shete ora di mainta te ku tres ora tardi. Shete dia pa siman, anytime ku henter komunidat tambe por tin sushi djawe kaba òf di tur dia pa bai depositá nan sushinan einan. Yega na Ecotec ku Smile nan ta bai dirigí bo unda bo ta bai depositá bo sushinan. Esei ta durante shete dia pa siman i ful aña. Esei tambe ta Mi bon awor pa ku no hende tin sa. excuse mas pa. Pa bo tira sushi riba kaya no. Bo sa dikon Speed tin ora ta yamer? Nos ta hasi limpi manera awe asina, den tres kuater dia bo ta bole bai kore riba e rutanan ku ta konosí, bo ta bole e sushinan tira. Anto mi ta kere nos tin ku kuminsá na eduká e komunidat pa no tin un lugá awor ki bai frizonnan, ekotekenan, tira bo sushinan. Pakiko mester bole bai tira nan riba kaya? E ta por nada. Antes bo por argumentá ku ey e kosto ta poko halto, osea e ta fuera di e kartera, pero awor ke ta por nada. Bai bo ta kore di un tiki mas un par minüt di unda ku bo por ta, depositá bo sushi na Ecotec ei ta fri. Robert konta nos, kiko ta situashon di outonan para kati kaminda? E no ta reba boso? No, te e no ta kai ful pa nos, pero nos ta yuda ku kuerpo polisial riba esei, mas tantu ku e outonan ku ta riba bloki i ku no tin dokumentonan, outonan den mal estado manera bo por yam'é. Nos lantando hopi kaba, pero mi a komprondé tambe esei for di e proyekto nobo ku ta bai sigui despues di esaki, ta bai tin un proyekto den sentro di Oranjestad ta kuminsá pa pasa bai ku aserká e doñonan, papia ku nan i laga nan firma un afstandformulier si nan no kere outo mas, anto ta bai kuné e ora ei pa daltra. Pero tanten ku nos por yega a dialogá ku algun di e doñonan ku nan aseptá i nan koperá ku nos, e ta bayendo bon te awor aki. Kumsa kaba esei. No manera pa bisa di anuncia riba e proyectonan di Oranjestad so, nos ta hacié caba den full Aruba di nos parti, no? Di boso conocimento di ley, no? Awor ki cu bo tin ROPV cu yen regla di ruimtelijke ordening, esun di garage, bo por pone tur caminda of e ta aangewezen unda bo por tin un garage di auto? No, eigenlijk bo mester tin un permiso pa esey. Bo tin cu haci e peticion na dip, e nan mester otorga bo. Mi ta mira yen caminda, cantidad di auto para bieu. Mi Sí, esei ta un conversacion cu ta tin hunto cu e proyecto di di playa mes. Estamos hunto cu Korpschef pa asina por haci e por ta bou di Scol di Polis pa asina por cuminsa conoce unda tur e garagenan ilegal of garagenan bou palo ta. Y asina bo ta cuminsa traha cu informacion unda bo ta bay. Y nan nos ta bezig si, e no ta bayendo bo ta bisa completo cla pero nos ta e tin atencion si sigur sigur. Tin un file caba tambe Si, mas nos o menos a di centro a di colecta Oranjestad tur unda tur e tanto autonan auto ta. caba cu nos tin den nos file den esey ta parti Oranjestad so sin cu full Aruba manera bo a menciona un rato pasa tin hopi auto riba caya no. Cu e ta un problema e ta un problema si sigur sigur pero ta añas ta nos ta biendo esaki Si y mi ta kere mester Yes. Tanto cuerpo policial mester check un lugar eigenlijk ora pa ora di haya pa bay pone e autonan tambe. So, si bo kita nan, si bo no tin lugar pa pone nan, unda ta bay? Na e momento aki Sí, ta pero e ora. wraknan sikiera mester cuminsa randa Sí, nan. nos a cuminsa lanta eseinan, corectamente, sí, sí. Awel, hopi danki amigonan, anto nos ta topa djasabra. Danki na No, boso. sigur, sigur. Awe nos ta Para djadumin, sorry, awe ta djaranson, tamen bos tin dos, tres dia mas pa Informa e pueblo cu ta ora pa lanta y limpia den cura. No, p'esei mi ta, ta e idea ta pa cuminsa chikito. Dus cuminsa dilanti bo cas mes. Esei ta e idea. Y asina tiki tiki pa nos por yega pa Awor cu bo no tin excuse cu bo no tin lugar pa benta sushi. No. Bo tin caminda pa benta. Tem e baki mete yega cerca di bo. Correcto. Ya sa bo. Ta yega mas cerca di bo. Mas cerca di bo. Nos ta invita bo ora tambe spitra bo team. Mi tin mi halador, mi tin mi chapi, mi tin mi shovel, mi tin mi como. Ora bo ta yu portugues mi ta. Tempo tempo nos tempo ta nos ta hala basura den klep men. Ya bo sa. Si. En ta manera antes, por ejemplo, ora cu Patrick mes tabata tin un interview un par di siman atras na Aruba tabata asina. No, no tabata. Esta di no ke ta ora aki. Pero a mi hende tambe bo stima bo pais si. Si, nos ei tambe, si, si. Cuida bo isla, te kena bo ta biba. Si. O no? Dilanti bo cas kisiera. Cuminsa einan. Ti bia mi tin mi tin ti bia mi tin un problema caminda e hendenan dilanti nan cas riba nan acera ta sushi nan kier pa gobierno mi haci limpi. Mi men tuma un iniciativa tambe no ta e koki ta ta e ta den bo tereno pero mi ke men ta den bo porta di casa ta bo mes por tira mas bon chapi of laga un hende fix e pa bo no haci limpi no tiki tiki bo ta mete den bari. Di kua kompania ke ta, nan ta bai kuné i asina bo ta keda poko poko i hasi limpi, yena un sako, bent'é den ko, nan ta bai kuné. Pero si kada biaha tin awa ta kai, yerba krese dilanti bo kas, etsetera, anto bo ta wara gobièrnu bin hasi limpi pa bo, nos ta den un problema basta serio, pasobra mi ta kere sikiera bo kura i kas bo por mantené. Sí, manera mi tabata papia ku Miguel ki di algun otro hende, mi ta kere si kada na skolnan den aña eskolar nobo, di eerste te ku zesde klas i otronan, kumsa eduká duna kisiera sinku minüt na skol pa ban konsientisá pa tene Aruba limpi, mi ta kere e ta yuda. Mi ta kere nos mester bin kumparti asina den nos Si e parti di muchanan ku edukashon. henter dia ta riba play game, mester nan tene un chapi den bo man, bo haya dos blar pa bo P'e dia siña usa un skol sinku ta minüt traha. pa piki algu i ruim op. Ya, asina mes. Ey, pero Robert, un cos, eh, boso por wak la, ala wak e telefon pa mi, por favor. Eh, awa sushi. Eh, tin ley pe con aki, den Nieuwstraat awor aki, tin un barbero colombiano. Anto, eh, ora bo bay feita, bo bay pela, lava bo cabes. Anto, awa ta kore bin memey kaminda esei aki. Tur bo kabeinan di di Tur barba. bo rest di kabeinan ta sali riba Sí, kaya. eigenlijk zijn dat por, claro. Pero esei ta KPA ta of bo stando handle con. Eigenlijk KPA. KPA, pero nos ta tambe ta bisa di ora nos ta yuda riba e parti tambe, KPA sí. tin algemeen, pero Eh, BC sí, tambe ta tin yuda un cu esaki. parti di dje, sí. Awor lo un chance den Nos ta Nieuwstraat, pasa nan, den sí. playa nan. Gewoon asina ki mas Gewoon no, esei, wak, hopi ya, no por critica latino, pero por Sí, ta bo na nan manda pais ta normal, awa, aki nan manda no, bo aki manda na Aruba bo por Bo no por asina aki laga awa di awa comercial pa colmo cu quimico cu kico anto tur e talco cu spita a feita su barba a te na bin ta bin sali bay riba caya ke men tin biaha bo di comprende cu tin cos cu no por tin ley y si no multanan mester cuminsa cay pero rumannan danki pa boso bishita. No danki danki na oportunidad. A bira un or mas 21 minuut esei ta ora exacto kinan den studio. Y prome bo bay spita tin otro hende. Mas hende haci aña. Mas hende haci aña. Bay boca fanatico grandi. Dale Trixie. Fanatico grandi di Enfoke awe a cumpli un aña mas di bida. Nos kier a felicita e como ta juffrouw di school ta ta sa no e e tiki. Carolina Figaroa. Señora Carolina Figaroa a cumpli aña y ta haña masha pabien di parti su pida casá, Gerardo Figaroa, cu ta desea hopi bendicion, hopi salud y ke sigui haci su bon trabou pa cu su famia y amistadnan. Goza awe bay gol. Carolina Figaroa awe a cumpli un aña mas di bida. Carolina Figaroa a Ala, cera e microfon aki na un rato. Ala, e Carolina Figaroa a celebra cu team di Corsou tambe, tambe a apoya e team den mundial. Bo wak su shirt bisti ey su, su, anto no es, no es un barato, no? No, es un bon. El a pone Gerardo cu un shirt di shen euro pe. Un co completo. Un co completo. Pero laga nos bay continua pasobra den Wexero Preto tin dos cabrito, un di nan ta mal herida. Wexero Preto den e area di Wexero Preto na San Nicolas. San Nicolas, Wexero Preto. Den e area di 23 cu 24, hendenan a capta e con e dos cabrito, of, tin cabrito a cana, pero un di nan ta mal herida. I nan ta pidi si tin instancia di dierenbescherming cu por tira un bista y yuda e animal aki. No mand'e weya, pero yud'e pa e loke ta sufriendo den momentonan aki pasobra e tin un herida basta fuerte y den área di Weg Cerro Preto. Si boso pasa e banda cu hende cu ke yuda, nan a bisa den área di Weg Cerro Preto cu 23 cu 24, den e zona ey e e cabritonan ta cana unda nan ta tin un cota colga ta mal herida. Mi no sa si nos amigonan di Luna Foundation por tira un bista pasobra nan mas cu un biaha y nan tin un of dos, tres, cuater cabrito cu nan a rescata tambe cu tambe tabata mal herida y awe nan ta bon bon. Y nan ta cria nan como parti di nan di nan animalnan cu nan ta yuda. Men nan ta pidi esey. E tambe shonan e summer vacation special ta continua y esaki ta na Aruba Water Park. Aruba Water Park Summer Vacation Special e ta 25 heldu bo ta paga djamars, djaranson, djaweps y djabierna trece muchanan di mainta te cu atardi, di mainta te cu atardi di dies or te cu cinco or djatardi tin hopi cos enanan bo tin e cuminda bo por come bo tin pa bo pasa bo dia bo tin coy bebe tin pa bunga basketball, futbol. Pool, djesun water slide, djesun water slide y tambe tambe tin un relaxing spa. Ke men tur esakinan. Bo ta paga 25 eldo y y koe come koe bebe bo tin un cumpra y actividadnan e ora ta completo. Pe local ta 25 forin pa hende no local ta 25 dollar. Probecha di e konan grandi ku Aruba Water Park tin den e Summer Vacation Special ku ta on na e momentonan aki. Tambe mi ker rekorda bo ariba e Baba Yanga Combo na Wendy's bo ta haye, sabori'é, bo di ma dale el a baha bon, anto bo ta haye ku refresco y batata, binti eldu. Anto pasa buska di bo. Kòrda bon Wendy's ta abi shetor di mainta ta sera un nor di mardugá ku su drive thru. Nos ta warda ariba bo. Y Marichi ta kla pa yuda bo ku e shirtnan ku nan tin pa bo. E shirtnan nan ta print tur size, tur kolor y kandidat ku bo kier. Un anuncio di nos amigunan di NV Elmar ta anuncia ku djaweps 23 di juli, binti, mañan, mañan 23 di juli, ocho ora y mei di mainta te ku tres ora y mei djatardi, ta bai tin servicionan na di Underground Services na Noord un parti, Palm Beach un parti, Palma Real. Tur esei en konekshon ku trabou nesesario pa nan mantené un suministro di koriente konfiabel. Ocho di mei te ku tres or di mei. Ocho di mei di mainta te ku tres or di mei. Atenshon! Noord un parti, Palm Beach un parti, Palma Real. Si bo ke sa si bo adrès di kas ta den, bishitá www.elmar.aw pa mira e lista di adrèsnan afektá. Esei ta e petishon ku tin awor aki di parti NV Elmar. Lian Songs kier a bisa bo ku dia ocho di ougùstùs, apart ku bo bai kumpra bo belèg fresko, kòrtá e momento ei pa bo si bo ke berdura, fruta, tur kos ku nan tin ta ofresé aya na Lian Songs. Lian Songs kier rekordá bo ku dia ocho di ougùstùs, ta den fakansi nos ta no, di dies ora di mainta te ku tres ora di atardi ta bai tin un evento grandi i gratis pa mucha ku dino jump, karusèl, face painting, premionan Mickey i Minnie di Disney tur ta bai tei. Ta bai tin. E ta e ta gratis, ta bai tin hopi kos di dies or di mainta pa tres or. Wak pa bo no pèrdè esaki. Nos ta bai sigui ku mas informashon. Nos tin Godfried Adams sintá serka nos na es momentonan aki pasobra e tin algun informashon importante pa e komunidat di Aruba. Godfried, felis merdia. Kon kos ta? Bo a kome kaba? Un felis merdia na boso. No, mi kome, mi djis kome ki ratu. Ok. Si, no soy. Bo so o bo ta bai ku hende? Bo ta puntra, puntra. Bo ta puntra mucho. Bo ta parti weer parti. Bo sa no ta recherche. Bo sa bo sa mi no mi no ta entrevista seka bo sa tampoco. Mi no encuentra razón di no nada. Pascal, Pascal ta yu di polis. Godfrey tambe no? Si. Bontari. Bontari, si. Nos tin, prome ku nos pasa pa nos informashon lokal, tin un informashon ku nos haña for di ayer den oranan di anochi ku ala nos atenshon i ta unu bastante fastioso por bisa atrobe dilanti porta akinan, dilanti nos kosta. Despues di teremoto, despues di otro problemanan ku ta tini anteriormente na Venezuela, awor aki ayer a mester bisa Departamento di Salubridad Publico na Venezuela, e ministerio mihor dicho, a participa ku den estado Anzoátegui, ku ta keda den parti noord-oeste di Venezuela, einanei tini e hantavirus ku a wòrdu detektá. I esaki ta un virus ku ta kosta bida sigur pa loke ta e diferensha, e tipo di Andes. Hantavirus, esaki ta unu peligroso y anteriormente ya caba nos tabata tini e caso di epidemia cu tabata tini riba e barco Hondios, cu ta un barco crucero hulandes cu a sali for di Argentina cu e virus aki na bordo y tabata den luna di mei cu tres persona a perde nan bida riba e barco akinan. Awor aki tambe tres persona a perde nan bida segun informacion di ayer anochi, tin informacionnan recien di awe cu ta aparentemente tin dos victima mas cu a perde nan bida. E hantavirus aki ta unu ku ta bini for di knaagdier, manera nan ta yam'ele, prinsipalmente pa loke ta djaka i otro bestianan ku mester bisa ta knaag, manera ta ser bisa. Bo ta hañ'ele ku síntomanan prinsipalmente ku ta kuminsá komo di grip i despues e ta bai amplia su mes. Pero nos tin un reportahe tambe nos koleganan di media internashonal ku tin e siguiente reportahe aki di loke ta okurí ku e viro aki na Anzoátegui na Venezuela. The Venezuela Ministry of Health issued a statement regarding the recent health incidents reported in the state of Anzoátegui and Barinas, clarifying that these incidents do not pose a widespread risk to Venezuelans. In this regard, the health authority issued a statement that reads as follows. We report the regrettable deaths of three patients in Anzoátegui with a confirmed diagnosis of hantavirus. This virus is transmitted by rodents in rural and agricultural areas, mainly throughout the inhalation of particles of urine, feces, or saliva in enclosed spaces. There is no scientific evidence of person-to-person transmission in our country. To state, in Barinas we mourn the loss of two medical professionals, the causes of which are still to be confirmed. This is isolated incidents that do not pose a risk to the community at large, and it includes with the following. The national public health system remains deployed and operational to guarantee the health and safety of all Venezuelans. The final results of the investigation will be communicated in a timely manner throughout official channels. Esei ta informashonnan ku nos a risibí ku ya kaba media internashonal tin el. Manera ta ser bisá e no ta pasa di hende pa hende, pero den e kaso di e krusero Hondius nan no tabata sa presis ku el a pasa solamente di bestia pa hende, di animal pa hende, Pero den e caso di e crucero aki, aparentemente un persona a worde infecta door di bestianan for di Argentinia y na bordo e persona aki a pasele pa otro pasaheronan cu tabata na bordo. Pues esaki tambe ta posibel. Men a bisa, bo ta haña kentura haltu, bo ta haña dolor di musculonan, dolor di cabes y tambe bo ta bay saca. Y pa loke ta e pasobra bo tin e variante europeo, bo tin e variante di Andes cu ta esun di Sur Sur America, I esun di Sur America por trece cu nele cu obtene complicacionnan di bo riñonnan, cu bo riñonnan por cay afo, pero loke hopi di nan ta bira victima di dje ta ora cu e pulmonnan no ta funciona mas, e ventilacion di pulmon no ta funciona mas y dado momento esaki ta yena cu eudeem, ta yena cu vocht. Esaki ta informacion cu tini. Ainda nos no a tende di autoridadnan di nos islanan mas informacion di esaki, manera nos sa te na e momentonan aki espacio aereo ta será. N'e momentonan aki intencion ta cu e lo habri, pero nos a spera cu prome cu esaki tuma lugar nos a haña un informacion oficial tambe di DVG aki na Aruba y nos ta spera tambe di Ministerio di Asuntonan di Exterior of Bureau Buitenlandse Betrekking akinan na. Aruba ku por duna mas informashon i duna esnan ku lo ke sali for di Aruba ora espasio aereo ki yabri pa bai Venezuela bishita famia òf konosínan pa duna informashonnan asertá n'e momento ku esaki ta nesesario. Mi no sa ku tin pregunta riba esaki Patrick òf Smith? Ok, nos ta pasa bek e ora ei por Ryanstad Aruba kaminda mester bisa ku pa loke ta e lider di PPA aki na Aruba señor Eduard Pieters esaki ta manifestá su preokupashon pa sierto Kambionan ku a bini den norma, normanan di edukashon, sin ku esaki a tene kuenta òf sin ku a tene kuenta ku aspektonan pedagógiko pa esaki. E ta manifestá su preokupashon no solamente komo lider di partido PPA, komo polítiko, pero tambe komo edukador den e kaso aki. Nos komo frakshon di PPA nos ta keda basta preokupá. Pakiko? Pasobra ya kaba Aunke maestronan ta ku vakansi pasobra e muchanan tin vakansi, ya kaba nan a kuminsá bai den un tiki pániko pasobra nan no a haña informashon aki via nan kabesante òf via e schoolbestuur, e direktiva di skol DPS. Atrobe, ora ku bo ta bin ku algu asina importante ta bon pa bo informá e hendenan ku ta bai traha kuné. Bo no por yega hinka hisa benta informá ku bo ta bai apliká algu, anto e don e doñonan di kurpa ku tin ku bai us'é mes no sa. Ya. Dus, un di e preguntanan ta, kon ta pará ku e kerndoelen, metanan final di pais Aruba pa loke ta trata enseñansa básiko? A implementá esaki? Dikon no a implementá ainda? Pasobra ami por bisa bosonan e no ta implementá. E kerndoelen document ta papia di áreanan di formashon. Ainda nos enseñansa ta trata di vakken, di materianan separá. Kèmen bo no a implementá esaki. Awor kon bo ta bai kambia bo evaluashon pa loke ta trata e muchanan, bo normativa sin ku a implementá bo kerndoelen? Esei no ta e forma di traha. P'esei ta hopi importante bo wak e proseso ku e intenshon di DPS pa bin ku un kambio den normativa, nos ta djakuerdo kuné. Pero bo mester bo mester wak kiko ta e kondishonnan mará na esaki. Banda di esaki tambe, banda di e kambionan di lei ku mester a tuma lugá pa loke ta e áreanan di formashon mará na e metanan final, bo tin ku kuminsá Eduká bo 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 maestronan den enseñansa básiko pa nan tambe por duna e materianan aki. Pa kon bo ta hasi esaki bo mes nan mester bai nan trayektonan di profeshonalisashon pa anan por duna e materianan aki adekuadamente. Ta meskos skol multilingual. Bo no por yega bisa un maestro di awe pa mañan tende ki awe nos ta bai duna lès al estilo multilingual. E maestronan mester haña nan preparashon debido. Banda di preparashon debido, nan mester haña nan guia tambe debido, ku ta un responsabilidat di schoolbestuur. Anto esakinan ta djis algun aspekto ku faktornan ku minister mester tene kuenta kuné ora ku e ta bai implementá un kambio asina kinanan den schoolbestuur di gobièrnu, esta DPS. Banda di esaki tambe bo mester por cambia bo scope, bo bo manera di evalua. Nos tin yama esaki, bo tin e manera di evalua manera nos tur tempo nos a bay scol cu bo ta yega meneer ta duna bo cinco seis siman di les anto bo ta yega bo ta haña un proefwerk, bo ta skibi contesta, bamba haña bo punto. Esey ta un forma pa pa evalua. Nos ta yama esey sumativo. Pero bo tin otro formanan tambe ku ta mas formativo, kaminda ku maestronan ta duna un lès, despues nan ta duna bo tambe algun ehersisio pa wak si bo a kapta, si bo a komprondé loke el a wòrdu duná. Anto, a basá riba esei, kada hende apart, kada mucha apart, kada studiante apart ta sigui un trayekto, un trayekto di mehorashon. Pasobra enseñansa ta asina ei, tur mucha ta yega na un nivel, tin ku ta yega mas haltu ku otro, pero e mucha ku a yega na e nivel einan abo mester por perkurá pa dia di mañan e por yega na un nivel nèt iches hoger. Anto esei e ora nos ta papia di equity, ke men bo maestronan mester ta hetrain den feedback strategianan, kon bo ta duna feedback na e muchanan, pasobra bin ku kambionan di norma sin Tene kuenta ku e aspektonan pedagógiko-didáktiko aki, nos ta hiba awa lamá. E lider di PPA a kontinuá bisando ku ta straño ta ku vários biaha, na vários okashon, mihó dicho, nan ta pidi pregunta, hasi pregunta pa e ministernan konserní bin duna kuenta i rason na parlamento. Pero, dado momento, te na momento ku nan pidi testa pa tene reunion porta será, paso kisas tin sierto kosnan ku no por sali publiká n'e momento ei, esaki tampoko no ta wòrdu honrá, di akuerdo ku señor Pieters. Ora ku nos a ripará ku e no ta kontestá pregunta di PPA, ora nos a ripará ku e no ta bin den un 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 reunion públiko, e ora nos a bisa, oke, nos ta kambia nos strategia, nos ta bai yam'é den un reunion porta será, den komishon. Ke mei ora bo no tin prensa, bo no tin kámara riba dje, anto ora bo bo por hiba kombersashon ofisial, pero hopi mas trankilo pa e minister, no? Pasobra pa nos, nos ta hasi nos trabou di kontrolá. Ni esei, ruman. Ni esei. Ke men, atro mi ta bai yam'é pa pa entre otro e puntonan aki, mi tin bòshi pregunta ku mi tin i lo bai hasi sa. Esei ta unu. E di dos bo bo puntra si e ta mará na presidente di parlamento. Wak, ami no por bi, ami no ta presidente di parlamento, mi no, mi no, mi no por sinta riba stul di presidente di parlamento, pero si mi por duna presidente di parlamento tambe posibel solushon. Pasobra akinan nos ta ei pa solushon, no, nos no ta ei pa kaba ku niun hende. Un presidente di parlamento, señor Watts, por bisa, Tende aki, bo no ta biniendo reunionnan. Mi ta bisa bo e fechanan aki. Mi ta duna bo tres opshon. Tal fecha, tal fecha, tal fecha. Minister, bo mag escoge di un di e fechanan aki pa bo atende reunion publico. Keme bo no ta bira autoritario bisa, ey tende, bo mester bin tal fecha. No, mi ta duna bo opshon. Anto di e opshonnan aki, E ora bo ta apunta uno, e ora bo ta dre. Pero presidente di parlamento no ta trese esaki padilanti. As a matter of fact, nos a sinta den un comision cu nos ta yama Commissie Huishoudelijke Aangelegenheden, nos ta yama e cha. Nos a bisa presidente, nos ta para boso bo tras como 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 fraccionnan den parlamento, nos ta para bo tras pa pone un tiki presion pa yama reunionnan, pa ministernan por bin duna cuenta. Pero nos ta ripara cu tog Nada ta sosodé. Awor, mi mester bisa si, último ki tabata tin bòshi reunion awor a yama nèt na na pito di di reses. Pero esei tampoko no ta e intenshon. Bo mester por duna fechanan i atrobe promé ku reses tabatin hopi luna ku no tabata tin reunion. Duna fechanan, anto bisa minister den fechanan aki bo por skohe. Por último, señor Pieters ta cuestiona actuacion di e secretario di Estado pa Asuntonan di Reino, kende ta señor Eric van der Burg, ora cu el a duna di conoce na prensa cu Onderlinge Regeling, e OR, cu a wordo cera entre Aruba, Corsou y Sint Maarten, ta igual na loke ta un ley di consenso di Reino. Esaki no ta di acuerdo, segun e. E ley di consenso di Reino ta uno caminda ta un areglo mas alto cu esaki y e. Gobiernonan mester yega na akuerdo huntu den un konsenso, di akuerdo ku señor Pieters. Dikon Aruba no por bai via un onderlinge regeling? Anto el a bisa, no, pero Hoffa ta ta un onderlinge regeling. Pais Aruba, por fabor, no laga hende, no laga hende burla di nos inteligensia. Rijkswet Hoffa, en palabra me ta bisa, Rijkswet no ta un onderlinge regeling. Por fabor, no pasobra e meneer aki, nos staatssecretaris di pais Hulanda, ta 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 un staatssecretaris, anto nos tin cu bay kere su palabra blindelings, ciegamente. Rijkswet no ta un onderlinge regeling. Ke men no laga niun hende gaña bo esaki. Loke nos tin na onderlinge regeling ta loke nos ta yama e landspakketten, kual na luna di, ki luna tabata ta atrobe? Na luna di di aprel, ora ku nos a bai, no, luna di mei, yüni, sorry, na yüni, luna pasá, ora ku nos a bai EPCO, kaminda ku nan a duna un presentashon di e evaluashon di e onderlinge regeling aki. I pakiko onderlinge regeling por ta un medio viabel mirando e situacion actual di Aruba? Pasobra e tin un begin en een einde. Rijkswet heeft geen begin en een einde, meneer de secretaris, staatssecretaris. Rijkswet por yega na un final ora cu bo cumpli cu boshi di exigencianan, condicionnan hopi, hopi, hopi pisa mes. Esei ta unu. Di dos, Rijkswet ta basá riba bèrdat. Bo por yega na akuerdonan, consensus, riba tópikonan ku ta ku ta ku ta benefisioso pa tur dos pais. No riba tópiko ku ta mina, mina bo konstitushon, anto ora abo via porta. di padilanti, di sala, di komedor, whatever, di kushina, bo ke bai mina nos outonomia. Anto esaki tur hende sa ku ta artíkulo 38 ku tur dos Raad a bisa ku e e artíkulo 38 aki ta e ta e ta un inperking, e ta e ta e ta mina nos outonomia, e ta mina e derecho kaminda ku Parlamento di Aruba por pasa su leinan. E señor Eduardo, Eduard mihó dicho, Pieters kende ta lider di frakshon di PPA. Nos sal di Aruba, nos ta ban Rotterdam, Hulanda. Ayanan den oranan di awe tre merdia tabata tini bastante e komunidat einan a keda di shòk ora ku alarma grandi a bati ora ku dos trèm a dal den otro riba De Zwaan. De Zwaan ta e brug ku ta konektá e parti di Centrum for di Coolsingel ku Rotterdam Zuid. Esei ta un brug ku ta mas o ménos 225 meter largu. Un trèm ku tabata biniendo for di Kop van Zuid di Rotterdam bai den direkshon di Coolsingel tabata pará na e brug e na momento ku esaki tabata sera pa un embarkashon por a drenta. Na e momento ei un otro trèm ku tabata bini su tras dado momento a choka kuné. Diesocho persona a keda heridá, di kual dos di nan a keda malamente pegá ku bomberonan mester tabata den sitio pa por a saka nan for di sitio. Ta tin un kantidat di 12 ambulans ku a yega na e sitio di e regio Veiligheidsregio number 17 ku ta Rotterdam i bisendario. Tambe dos trauma team ku spesialistanan siruhano spesialisá den trauma tabata na e sitio pa por a duna asistensianan nesesario. Den momentonan aki nos a keda informá ku tin 15 persona interná ainda den hospital di kual dos di nan ta den estado grave i ta wòrdu sometí den momentonan aki na operashonnan nesesario. E informashon aki ta bini nèt algun dia promé ku e festividat grandi kual lo tuma lugá djabièrnè venidero kual ta e Zomerkarnaval aya na Rotterdam, Hulanda. Nos a sigui monitoreá e situashon aki ya ku nos tin vários di nos hendenan rubiano i antianonan bibá den e área aki di Rotterdam. Ta esnan leu informashonnan ku mi kier a kompartí ku boso riba e mardía aki. A un or mas 43 minuut ora eksakto kinan den studio na pa fina kortesia di Colombian Emeralds ku ta nabe ora eksakto Tur merdia den Enfoke. Godfried Adem a kompañá nos awe ku poko informashon di parlamento pero tambe for di Venezuela i for di Hulanda. Pero aki na Aruba e notisia ku nos a publiká den forma di eksklusividat resientemente pa ku un posibel kaso di fraude tumando lugar den refineria di Aruba kaminda ku e eks direktor saliente a firma un benta di un pilot boat, segun a bende kuenti 30 mil dollar, siendo ku nan a nan a taxere na como 90 mil dollar, el a bende den 42 minuut di tempo, ku nan a manda un oferta el kore bende, anto el a bende pa un kompania spirito, kompania ku no ta existi na Panama, niun kaminda, pero obviamente un kompania di Aruba a paga pa e suma, un persona ligá na e gobierno anterior, ligá na tur tipo di trabou den RDA, magina bo. Pero Ministerio Público a manda un karta bisa nan, nos ta komprondé boso keho, nos ta tuma nota di boso denunsia, pero komo ku nos no tin mankracht na na OM, ni na Recherche, na Kuerpo Polisial, nos no por tuma e kaso aki di fraude riba fondonan públiko, fondonan di pueblo di Aruba, pa kual por lo menos un parlamentario a sali bisa ku esaki ta inaseptabel. Tin un kaso di na RDA bou di e gabinete Wever Croes uno i dos kaminda ku ta tin keho di malvershon di ladronisia i fraude kaminda ku un eks direkteur interino di e refineria a aproba benta di asina yama un touwboot. Anto di lokual ku nos a bin komprondé ta ku e keho aki no por wòrdu tumá den behandeling pasobra ku tin un problema di kapasidat atrobe na OM. Si ta asina kinanan nos ta atendé ku kasonan anto ora nos tin un problema grandi riba e pais aki. Pueblo a haña klaridat riba kaso Besaril, kaminda ku un eks gevolmachtige minister pa loke ta trata malvershon di fondonan públiko na Arubahuis a haña su sentensia i lo den kaso aki nan lo tin ku bai kia. Pero lokual ku sigur ta resaltá ta ku tin mas kasonan pendiente ku den pueblo ta bibando i ku kier klaridat. Laga nos para ketu rato riba e kaso di señor eks politiko Chris Romero ku tambe pa hopi tempu ta pendiente. Esaki ta e kaso Kwihi. Te dia di awe no tin klaridat kon e proseso aki ta kanando. Tambe nos tin un kaso Moringa ku ta trata di den e tempu di gabinete Wever Croes dos. Na momento ku nos ta tin un eks prome minister bou di su mando tabata tin kasonan di dunamentu di permiso etc. Ku no a bai bon. Tin e kaso tambe di señor eks politiko Glenbert Cruz ku tambe ta un kaso ku ta bibando den pueblo ku te dia di awe no tin klaridat. Lokual ku si ta resaltá kaminda ku no tin un prioridat ta e kaso di señor Mike de Meza. Akinanan e asuntu di kapasidat no tabata un problema, el a haña e debido atenshon. Ami ke puntra na minister tambe Unda e problema ta? Si ta asuntu di plaka e ta, si kisas mester bai injektá mas plaka den e Ministerio Públiko pa tin mas personal, please laga nos sa unda e problema aki ta pa asina ki nos por atendé ku e problema aki pasobra na final di dia e pueblo di Aruba mester wòrdu sirbí. Tin un dicho ta bisa pa no zag den e pia di demokrasia i esei ta konta sigur pa polítikonan pero ta konta tambe pa tur instituto sigur den e kadena hudisial. A bira un normas 46 minuut exacto kinan den studio duna pa fina cortesia di Colombian Emeralds. Mientras tanto preparacion ta andando. No sta na juli, pero ultimo añanan nos a scucha hopi di Christmas in July. Pero ora bo tende di chicas gaiteras, hopi biaha bo ta, bo ta, bo mente ta bay riba tempo di fin di aña, Pasco, pero de, fa, de facto gaita ta un cancion na Venezuela bo scucha henter aña. Chicas gaiteras ta na Aruba di bishita mi ta kere, abo bin biba caba. Ah, ke tin Marion Maduro di visita si nos awe merdia, ma comprende ku e fin di siman ki tin presentacion. Sí, Patrick, masha danki pa permití mi ta den claro. boso programa, pa espacio. Nos ta en, de, en, en berdad djadomingo bo, dia 26 di juli, na Houdry de Faust. Um, disculpa mi si mi ta spreken uit um, robes, pero e ta na San Nicolas. Caminda pa bai Palo Marga. Ok. Y nan nos tin un presentacion di un ora y a la vez nos tin un stand pa cu tur nos articulonan recordando 40 aña. Manera bo mes a bisa, claro. Chicas Gaiteras Stay, manera bolo preto na bruid. Así no mes. Anto ta bai ta ki ora? Wel, e ta cuminsa di 6 or. Y nos lo tey cu meneer nos a bisa nos articulonan y a la vez um, ya pa anima e, e, e fanaticonan pasobra mi tin cu bisa esaki bo bo tocayo cu tambe yama Patrick, okay. Patrick Herman a acerca nos na luna di december aña okay. pasa despues di a mira e show anto um, asina e mi ta kere cu nos um, Nos Minister di Cultura, Su Excelencia Señor Mike Eman a pone a pone e e e trend pasobra el a invita nos pa bin mart pa Himno y Bandera y einan mi ta kere Patrick tambe a haya e e gana y el a bisa mi cu ta a peticion di publico e ta bay hacié y el a pidi Chicas Gaiteras pasobra publico a pidi e fansnan a pidi Chicas Gaiteras. Anto pasey mes mi a haci chansa mi a bisa ay si mi no ta kere pero El a resulta, el a tuma na serio y nos ta ey. Y bo ta bay ta boso so o tin mas? No, tin dos grupo mas cu ta bay presenta, Autentico mi a comprende y e muchanan di Mama Rosa. Tambe. Tambe lo ta ey, si. Seis ora di tardi djadomingo awo. Djadomingo awo. E ta, e ta full Pasco, tin, tin articulonan di Pasco, nan ta bay bende cuminda, pero anos mientras tanto lo deleita e, e pueblo cu nos canticanan. Claro. Y ta chicas completo? Chicas completo, Moira no t'ey. Pa prome cu bo puntra, ta na Hulanda y no ta nos tur por bin pareu. No. Niurka pa Mi tin un manda un felicitacion p'e, pasobra el a bira ma, um, oma. Ah, ok. El a bira oma, dus e ta na Hulanda awor aki. Um, e tampoco no por t'ey, pero e, e otronan t'ey. Claro, Nan t'ey, claro, sí. claro. Ke men djadomingo awor seis ora di tardi na, un bia ma? Eh, na, na, um, Houdry di Faust. Na San Houdry di Nicolas. Faust. Na San Sí. Nicolas y be caminda pa bay Palomarga. Correctamente. Einan lo tin un evento seis ora di tardi y Chicas Gaiteras tambe lo t'ey pa deleita e publico cu nan musica y cu nan Einan ta Sí, correctamente. Einan ta e Correcto. caminda cu tin carera di auto chikito nan ta bisa ke men einan e evento lo tuma lugar seis ora di tardi djadomingo awo hopi gaita pero tin hopi di benta tambe y nan tin Nos tin un USB stick a peticion pasobra hende ta haci mi loco a nos ta temporada di cassette, CD, pero awor aki nos a pone shen cantica, eigenlijk shen y un cantica di chicas riba un USB stick, si. Y e dia ey e lo ta na benta, asina ta, y si bo kier el caba, nos ta acepta un pre-order, pero e ora lo tarda un tiki mas, e ora lo bira december, pero si bo kier awo, esaki ta bo oportunidad. No, nan ta mata mi. Mucha nan ta mata mi. No por bisa pa no buske awe. Ok, ok. Well, prepara to, pasobra domingo awor tin USB stick. Pa asina bo haña shen un kantika di chicas gaiteras ku bo por tin den bo kolekshon na bo kas, den bo outo, den bo computer, unda ku ta, pa asina bo por. Deleita bo mes cu nan musica. Marion, hopi danki. Y december bo ta bo ta bek? Sí, december mi t'ey. Esey tambe ta un punto, si hendenan kier pa nos duna presentacion, bay riba nos Facebook page y bo sa, anota cu bo kier pa Chicas Gaiteras duna presentacion, pa duna festeho na boso actividad, nos t'ey. Nos ta prepara djawo caba. Muchanan ta top. Imagina bo si Gina Maduro cu ta un di e fundadoranan cu mi, no, co-fundadora, manda bisa mi cu esaki ta, nos ta cla Marion, nos ta cla. Y no lubida, nos ta bay ta na Hulanda tambe, na luna di october, pa ser exacto. October, correcto. Si. Hopi bon. Hopi bon. Masha masha danki pa e espacio. Marion, danki pa bo bishita. Bo ta duna nos gana di biaha. Manera bo no ta biaha, speak manera bo no ta biaha. Masha danki. Danki pa tur cosa. Éxito. Ta Marion Maduro ki nan huntu ku nos den studio nan papiando ku nos Chicas Gaiteras t'ei pa keda. Ya bo sa. Pero Patrick bo ku mi sigui PKF kier akorda bo ku si abo tin un negoshi anto e negoshi aki bo mester guia pa loke ta e aspektonan di fiskal, finansas, konsehonan ku bo mester. Shownan PKF ta e solushon i lo guia bo pa asina abo por konsentrá ariba e éksito di bo negoshi. E éksito di bo negoshi. P'esei, PKF ta ei pa bo. Number di telefon, dos ochenta, sero nuebe, nobenta. Yama nan awe, sinta ku nan, laga nan guia bo, pasobra ora bo tin un negoshi bo tin ku konsentrá bon. Anto laga nan handle e parti finansas ei ku konsehonan etc. Ta hendenan eksperto den e trabou aki. E kaminda p'e tributo ta bai ta dia 22 di augustus, un fiesta kompleto ruman ku abo no por pèrdè. Bo no por pèrdè fiesta aki. E fiesta aki ta bai ta na Club Caiquetillo di ocho di mai ocho di anochi pa tres or di mardugá. Ocho di anochi pa tres or di mardugá. E ta bai ta un fiesta kaminda banda di nobo, Dinova, Groove Masters, Ataniro, Nos Ku Nos i tambe for di Kòrsou, Gio 93, Gibi Doran, Clark Zalm, Luwiano, Tico Libiey ta bai tei tambe. Kumpra bo ticket, Hamaka Sidewalk Café. Y Gallo Rojo y VIP mesa 569 7633. Entrada general 75. Mesa VIP cu 6 persona 750 y bo ta un body all party riba mesa. Si nan ta prepara pa dia 22 fiesta. Marina Pirata dos or e ta habri shownan. Ke men awe en adelante dos or bo por yega na Marina Pirata. Yega trankil, bin kome bo kuminda te ku dies or di anochi nan ta habri awo. Dos pa dies. Marina Pirata, bon piská, saboreá, nan ta warda bo. I no lubida riba e djasabra awo Pop-up Market. Na San Nicolas un biaha mas, 60 bendedó, mas di 60 bendedó. Huevo local, berdura local, carni cabrito, carni porco, juices natural, bolicos dushi, diferente obra di man, artesania, hopi producto local. Nos ta warda bo dia 25 di juli, nuebe ora di mainta pa dos or, Plaza Lolito, na San Nicolas. Vrolijk Enterprises, nos amigo Roman ta warda bo, bo. Esaki ta e garage caminda nan ta drecha bo airco di auto, anto laga bo sali cu bo airco friu friu. Nan ta drecha bo airco di auto. Bo ta trece bo auto mainta, atardi bo ta haye. Esey ta na Vrolijk Enterprises na Piedra Plat. Tuma contacto cu nan awe. Tur dia tin hende ta yama mi pa e number. Tur dia. Y e number ta, skibié, 741 28 31. Nos amigo Roman ta kla pa yuda bo. Tambe Oxi Plus, Botica Santa Cruz bo ta cumpr'é, anto bo tin chance di gana un barbecue grill. Kòrda bon ku e ta bon pa preshon di sanger, pa suku, pa kolesteròl, tur kos keda bou di kontrol. Biba salud, rèk bo bida bebiendo Oxi Plus, Botica Santa Cruz, bo ta haye. Aru Parking, tende, bo ta bini den playa, bo ta bon bini. Aru Parking ta yama bo bon bini den sentro di Oranjestad. Anto e ta hasié fásil pa bo. Bo number di outo, bo ta pag'é na un parkeermeter. Pag'é, anto. Si bo parkeer pa dos ora, bo por para den tur e parkeervaknan di Aru Parking. Ke men si bo a kaba kinan, diesinco minuut bo pasa dal un koe bebe kinan. Bo ta subi bo auto, bo ta bay di otro kayanan ku tin parkeervak, Bo ta para einan. Si ta den Nieuwstraat, si ta den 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 John G. Eemanstraat, si ta den Havenstraat, Wilhelminastraat, unda ku ta. Bo ta para, bo number di outo ta pagá, bo por para den tur e parkeervaknan ku abo ta deseá. Servisio di Aru Parking p'e pueblo di Aruba. Anto, temporada di kalor, ya bo sa, Aruba ta hot, bai di pará, ta hasi hopi kalor atrobe. Bishitá e website di www.temporadadicalor.com i siña kon bo por ta bon prepará. Ku konosementu i preparashon nos por kompartí e kalor aki huntu. Esei ta un anunsio di NV Elmar. Tambe Primito Pest Control, e raton matadó, flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Anto, mi kier recorda bo cu abo ta yega cerca nan na nan kiosko na Dakota, pariba di Subway of Nachico, y nan ta cla pa yuda bo mesora cu tur loke abo tin mester. Y bo mes por haci e trabou y caba cu e molestia di insecto. Hunter Security. Bo mester di security pa hotel, pa banco, pa condominio, pa evento? Yama nan na 741 01 55 y nan ta cla pa yuda bo. Pensionadonan ta cobra nan placa di augustus den luna di juli. E luna aki boso cobra dos bia. 31 di juli ta e deadline pa e placa yega pa loke ta luna di augustus. Temporada di cultura di Brazil a ranca sali. Bo tambe por participa. Tuma contacto pasobra ta Parada Folklor Cultural pa dia 6 di september. Anto Parada di Lanterna 4 di september shetor. Contact Rene na 560 6876 of Julisa 592 8135. Manda un mensahe tambe riba Encura su Instagram of Facebook y cla bo ta. Cora bon cu entrante un dor y mei ya caba Na Gloria bo bay mira pelicula The Movies Aruba, School Break Movie Time. P'e muchanan, un dor y mei nan ta habri, Toy Story 5, Minions and Monsters, Moana, Spider-Man, peliculanan cu muchanan bo pasa busca of pasa mira aya na Gloria. Cu ta warda ariba bo. Anto pa Den fin di e dia 26 di juli, djadumingo, ta bay tin e Grand Prix tambe, no e boni mainta, riba e pantayanan aya na Gloria. Bay mira e pelicu, bay mira e careranan aki cu tambe t'ey. Men solamente e F1 ta riba djadumingo. Sin embargo, peliculanan ta on, The Odyssey tambe, Evil Dead Burn, Moana y Minions and Monsters, Toy Story 5, tur esey ta peliculanan nobo cu abo por disfruta di dje. No lubida riba e Kiss Camp. Kiss Camp, 2026, dos kurason, un kas. Anto muchanan di 4 pa 6 aña, 7 pa 12, 13 pa 17. Fecha, 3 pa 7 di augustus, ok? Nuebe ora mainta pa 2 or, ta na Montessori High School. Um, y Kòrda ku ta mete aktividatnan ku Korps Politie, Korps Brandweer, Kustwacht, Ostrich Farm, Bon Nochi Drumi Dushi, Artis i hopi mas. Plan di Mayor Aruba. E ta kosta 50 florin i bo tambe por partisipá den dje. I kòrda ku 28, 29 i 30 di augustus, prepará, mark'é den bo kalènder pasobra The Real Deal ta bai ta on. Destroyer Racing ta kla ku otro preparando otro aktividat grandi. I kampion ta habit'é tresor pa bo buska bo piská i bo frio sabroso pa bo saboriá huntu ku e pan dushi. Paskel? Mientrastanto nos a menshoná ku resientemente e ministro di Asuntonan Ekonómiko, señor Geoffrey Wever, a trata varios punto durante un conferencia di prensa, pero un di nan cu mi ta kere cu comunidad ke scucha sin duda ta e handhaving regeling consumentenkrediet, pero tambe handhaving di e canasta basico. E mandatario indica cu tin un canasta basico productonan cu ta regula door di gobierno, prijsnan regula y cu ta stipula den caso cu e porcentahe maximo cu un groot y kleinhandel por cobra riba e producto. Hopi bia E supermerkado, minimarketnan ta bende prijs na nan antoho, pero ta prijsnan regulá pa gobièrnu i pero dor ku no tin kontrol nan ta hasi des así. Dus a parse ku awo por fin kontrol ta bai kuminsá. Pone e komersiantenan, e supermerkadonan, minimarketnan mester pone nan prijs konforme e prijs ku gobièrnu ta stipulá. I Economische Zaken ta e departamento ku ta kontrolá tur e establesimentunan aki. Dus nan ta sali diariamente pa ya hasi kontrol den tur e minimarket i supermerkadonan pa kontrolá si e preisnan ku ta wòrdu kobrá na komunidat ta korekto. Si esei no ta e kaso, ta informá e komersiante, e supermerkado òf minimarket pa hasi ahuste i usualmente ta hasi esaki tambe. Desbentaha di esaki ta ku den kaso ku komersiantenan no ya no no kambia òf keda ku e tipo di di komportashon aki no tin nada ku gobièrnu por hasi. Gobièrnu no ta por a enforce e kanasta básiko, ta simplemente por puntra nan pa hasi ahuste. Si nan no hasié of nan hasié temporariamente, no ta tin un sistema di boet, no ta tin un sistema di handhaving kaminda ku gobièrnu por kontrolá i imponé boet i sankshonnan pa asina mehorá of make sure ku e komersiante ta kumpli ku e preisnan di kanasta básiko. I awor aki, djesinku di ougùstùs, e areglo pa duna e outoridat pa Hasi handhaving i toezicht riba e kanasta básiko ta wòrdu otorgá tambe e ora ya den den man di Departamento di Asuntonan Ekonómiko pa den nòmber di gobièrnu hasi esaki. Ta nifiká ku despues di esaki supermerkadonan òf minimarketnan ku no ta kumpli despues di tempu por haya nan mes konfrontá ku butnan te ku 25.000 florin pa kada infrakshon. Ku esaki nos ta nos ta premirá ku e e komportashon lo kambia kompletamente i minimarketnan i supermerkadonan lo make sure ku ta kumpli ku e preisnan di e produktonan den kanasta básiko. Mi por bisa ku e proseso tambe na ekonomische zaken ta bai kambia. E kontroladornan ku nos tin aktualmente lo sigui ku nan kontrol diario, pero awor aki fuera di ku ta bin e atvertensia den momento ku ripará ku tin un diferensia den e preis máksimo ku lokual ta e preis ku e komersiante ta bende, den momento ei e ta bai haya e tin e posibilidat tambe haya, dus despues di e atvertensia e tin bintikuatro ora pa hasi kambio, si e no kumpli ku esaki e ta haya un last onder dwangsom. Si atrobe e ta keda persistentemente hasi e mesun foutnan aki of ya erornan ku lo por tin, nos lo bai over e ora na boetes. E boetes ta kumsa na 1250 florin i nan ta kana bai te na 12500. Esei ta pa minorista, esei ta pa e minimarkets i supermerkadonan, pero e mayoristanan e lei tambe ta kumpli pa mayorista. Dus mayoristanan lo kuminsá Ku un di 2500 pa 25.000 florin na boete. Ta importante pa bisa ku e prijshandhaving no ta solamente pa ora ku e prijs máksimo no ta wòrdu kumplí, tambe ta konta pa e prijsaanduiding. Tur produkto mester tin nan prijs. Si e produktonan ta barios poní riba e shelf, e prijs por ta riba e shelf. Pero e prijsnan mester ta duidelijk, visibel pa tur e konsumidornan Promé ku nan yega kaha pa nan sa kuantu e preis di e produkto ta. Esaki ta e promé fase, dus unda ku nos ta bai kuminsá duna e atvertensianan, despues ta sigui e last onder dwangsom i na final dus nos ta bai duna boetes, pero tambe nos ta bai bin ku e app di kontrol di preis ku aktualmente tin algun challenges kuné, e ta bai wòrdu kambiá di tal manera ku e mesun konsumidor Tambe por bai entregá serka nos via di e app kua t'e preisnan ku tin den un supermerkado òf minimarket, anto e ora i mesora nos lo bai manda e atvertensia n'e supermerkado. Mi ta kuminsá bo ku e mihó bon notisia di Minister Geoffrey Wever ta ora el anunsiá ku entrante dia promé di ougùstùs 2026 e artíkulo 5 di e Landsverordening Regeling Consumentenkrediet lo drenta ofisialmente na bigor. Ku esei e hori ta bai bin un porsentahe máksimo, si mi ta ekiboká 25% ta e interes máksimo ku un instansia di préstamo finansiero, si e ta banko, si e ta negoshonan prestamista, 25% ta bira e porsentahe máksimo. Asina ke pas'é, bo por denunsiá e instansia aki na gobièrnu. Awe nos ta anunsiá ku promé di ougùstùs artíkulo 5 di Landsverordening Regeling Consumentenkrediet ta drenta na vigor. Esei ta nifiká ku a partir di e fecha aki krédito ban pone di di institutonan finansiero na konsumidor, dus consumentenkrediet, ta bai tin un máksimo di porsentahe di interes ku por wòrdu kobrá. Den momento no aki no promé ku esaki no tin regulashon. Y nos tin dos tres aña ta trahando riba e ley aki, riba e invulling y awe mi ta anuncia cu primer di augustus e articulo sinku aki ta drenta den vigor, locual cu ta nifica cu tur acuerdo di prestamo despues di primer di augustus no por tin un percentahe di interes efectivo mas halto cu 25%. Den momento aki nos sa cu tin diferente Produkto finansiero ku ta karga un interes muchu mas haltu ku 25% i pa basta tempu esaki a bin a wòrdu señalá komo un, bo pone, un sobrepeso riba loke ta e personanan ku ta hasi e tipo di préstamonan aki i tau ta nesesario pa introdusí un kuadro legal ku ta maksimaliser e interes ku por kobra riba e tipo di préstamonan aki. E lei aki ta drenta den vigor di promé di ougùstùs 2026 te ku fin di otro aña pa nos por evaluá si ta bai sigui redusí e porsentahe di interes aki. Idea ta ku nos kier den tempu baha e porsentahe di interes aki mas, Pero nos mester make sure cu e ta keda balansa den mercado tambe y pa motibo ey nos ta introduci esaki pa un periodo di primer di augustus te cu fin di 2027 pa duna nos suficiente tempo pa evalua si un reduccion di e porcentahe maximo di interes riba e tipo di productonan financiero aki ta posibel. Nos ta kere ku ta importante pa protehá e konsumidor, nos famianan, hogarnan ku mester di e tipo di préstamonan aki ku hopi biaha ta préstamonan ku ta bai sin sin collateral, ta préstamonan ku ta kosta hopi plaka pero ta sirbi e nesesidat di di hogarnan. Y pero nos ta kere tambe cu mester make sure cu tin proteccion debido y cu no por ta asina cu interesnan ta excesivo castigando e famianan demasiado. Dus nos ta kere cu mester tin un miho balansa den esaki y na mes momento tambe nos kier evita cu e empresanan cu ta duna e tipo di prestamonan aki Wordo afecta demasiado cu un dado momento no ta atractivo mas pa ta activo den e industria aki, cu lo tin como consecuencia cu e consumidornan no ta haya acceso na e productonan financiero aki, cu consecuencia cu kisas ta acudi na mercado, loke nan ta yama mercado negro, dus e zwarte markt, y caminda cu no tin regulacion at all, no tin control, no tin proteccion. Esei pues ta señor ministro Geoffrey Wever entrante prome di augustus e mal práctica di abuso di algun compania cu ta cobra dimas na interes ta pasa pa historia. Ta bin e maximo interes ta 25%. Esei no ke men cu e mester ta 25%. Si abo pa haña un compania cu ta ofrece bo na 15, na 18, na 20, na 21, bo ta tuma e tambe no. Pero E ta bon pa esnan ku ta bai fia sèn, esnan ku ta bai hasi un fiansa pa kualkier sea motibu. Un konseho mi ke duna bosnan, awendia henter ku e banko, ku ku entidatnan finansiero ta un negosio ta. I bo tin derecho di si bo ke kumpra un outo, bo ta bai na e banko A, bo ta bisa esaki ta e outo mi ke kumpra, Kiko ta deal bo ta duna mi? Kiko ta interes? Asi, bo ta bai na banko B, bo ta bai na banko C, bo ta hasi un petishon. Anto esun ku tin e mihó interes, ku e mihó areglo, esei bo ta tuma. Oh, si bo ke bai fia 2000 euro, bo ke bai fia 5000 florin, paso bo tin un kos pasa na bo kas, bo tin un biahe, bo tin un urgensia, e outo daña. Tin mas di un di kompania ku bo por bai i bo ta chèk e interes. Klaro, bai un mihó interes, bo ta bai einan. Pero mester mará na bai i tuma interesnan eksesivo di ningun, ningun kompania. Bo ke kumpra un un sèt di stof, bo ke kumpra un frishider, ta bishita awendia bo por bai sigur tres. Anto, aha, kiko e, kuantu ta kosta? Mil florin? Oke, mi ke kumpr'é pa paga poko poko. Kuantu mi diu paga pa luna? Tantu. Kiko mi interes ta? Esaki ta. Oke, mi ta bai chèk otro, mi ta bin bèk. I bo ta bai ripará ora ku mas den komunidat kuminsá hasi nan kaya hòt, usa e kompetensia na bo benefisio, bo ta mira ku tur interes ta baha, tur preis ta baha. Pero tin biaha hopi hende ta yega kumpra, e promé ku nan yega pap kumpra, E riporta, abo ta kere ta un bon deal. Pues bia mi tene hende kumpra celular na Merka ta kosta 500 dollar, na Aruba ta paga 3000 florin. Abuso. Esei mi ta haña un abuso. Awo e komersiante ta abusa di bo, pero di otro banda abo Bo mes tambe ta laga bo mes wòrdu bo abusá. mester ta mas konsiente. Awendia ku teknologia moderno, bo ke kumpra un outo, bo ke kumpra un selular, bo ta bai online mira kuantu e kosta. Ah, ta kosta sinku shen dòler. Bon, pa nan trese Aruba, paga invoerrechten, nan a bende bo mil, ah, por ta tin 1100. Bon, si nan gana algu tambe, ok. Pero nan bende bo 3000 florin, ku ta mas ku tres bia e preis. Abo tin ku bis'é, hermano, keda ku bo selular. Bo sa no bo tin ku hinke, keda kuné. Anto bo ta kumpra otro kaminda. Por ta bo ta bestèl efe Merka i Aruba, mas barata. 7% bo ta paga na na Baby on the Grens, nan ta kobra bo e invoerrechten en ta bai sali distanti. Ta komprendé tin no tin e pasenshi i no tin e moda. Pero pa bo bai kumpra un koko bo mester dje i bo tin paga tres te kuater biaha mas hopi, ta un abuso ta, bo ta traha hopi duro pa bo sèn. Ta kone ku nos komunidat mester ta mas alerta ora di kumpra algu. Asina mes, pero awe ta djaranson. Un sunchi dushi pa bosnan. Sin, sin interes. Korekto, sin, sin bebe onder grens. Spit nawe gratis. Sin siobaka tax, ke men pa bo sa. Pero Aruba danki, pasa un felis werdia, bai poko poko. I nos ta topa mañan ku Dios su poder ku otro notisiero di Enfoke. Te mañan. Imaginá nos isla den union, unda grandi i chikito ta forma un solo pueblo, sin importá nos diferencianan, uní pa un solo meta, nos Aruba limpi. Awor ta e momento, 25 di juli kada un di nos por duna nos mihor na nos kas, pa mi, pa bo, pa nos tur. Ban cuida Aruba. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra ocho di augustus di dies ora di mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026! Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. I eating me Subway, all night and day. I eating me Subway, fresh every day. I eating me Subway, all night and day. I eating me Subway, me Subway. Drenta paden, traha bo pan, set bo berdura, meinta trempan. Bin bek anochi pa dal un pizza, promi mi bai dos cookie pa hiba. I walk in a Subway, fresh every day. I eating me Subway, me Subway. Nos ta come dushi, nos ta come bon, nos ta come fresh, paso Subway ta the best. Subway, eat fresh. Usando Oxyplus pa un aña caba, anto Oxyplus mi ta tin sucu, mi tin sucu, anto e tin dai bon ki sucu. Mi ta controla mi sucu, mane awe mes check sucu, sucu ta 150 awe, e mene di ta hopi bon e ta. E mene di ta da mi energia tambe, mi casa tambe ta yuda masha bon mes, sigur sigur.